Me a kot e, me a ungil tutau e chairman Sokau, chairman er a board er a PPLA, me a vice, me a officers, me a re members, me a executive director er kemiu, Oiterong. Mlo sebechiu el respond, kora positive el respond el mo kongei me sebeched el me meet er chelecha el mo meruul er a public hearing er kid el kirel a tekoi er a public land, tekoi me a urerel a Public Land Authority er a beluu er a Belau. Me a le meketeketang el diak derrenges a kora ungil issue, ng kora di negative, ng di kemam a omdasu a se kemiu a meruul a kmal ungil ureor. Me ng sel tekoi er a chutem e ng locha sei kid a locha mo kora bo de face, aikei a bo de face. Kmal meklou a important a tekoi er a chutem el mo er a rechad er a Belau el chutem. Kom ngiluu a bilengam er se er a June 3rd, el ask er kemiu el mer tia el public hearing, e kom kmal mesaul el mei. Ng ngar er ngii aike el agenda er kid e chairman. Me a uchei er a bo domuchel er aikei e ng soak el di nguu tia el techall e nguu a Olkiung el nguu el meskau. Me bo mkot e introduce er tirka el kuk milengelim er kau el mei, el chad er a board me a rechad er a obis, e kuk techall el mer kemam me ke introduce er tirka el delegates el ngar tia, e bo domuchel er a hearing er kid. Kom kmal mesaul el mei. Ungil e? Oi, oi, ungil e. Ungil tutau, ungil tutau el eko er kau e chair me a tokuni speaker. Me a ungil tutau el eko er kemiu el terung, me a re members er a committee. Kemam a blechoel sel kim lolekoi er ngii a speaker sel ki bo er a obis er a president, e ng diak blechoel diak di le ngak a mo dedu. A kuba el merous er ngii tirka el kim dak el oureor me ng chelecha el tutau e a mo omtechei er kemam el present er a kora opening statement er kemam me a introductions. A kuiblil el mo er a Debed a Ngirakerkur, trustee a Debed Lui. Me te nguu a techall el kuk mesa er chelechang. Me a ungil tutau e Chairman Ongidobel, tutau Speaker me a rebek el delegates, me kumuchel aiamar el mle ngar er ngii sel babilngel el mlei, ng di ng uaia el mla er ngii a orechudel el meeting er a board, me a otmeklel a board, me aki ulengit el te bilsechii, me ng mlo sebeched el mei er a tutau me aki kmal te mereng a suliu el kirel sei. A member er a board el ngar tiang, a ngar er ngii a chairman Martil Sokau, me a vice chair el Jerry Nabeyama, secretary el Sulial Madraisau, me a trustee Ngirchobai, me a ngak el trustee Lui, me a trustee Ueki, Paul Ueki, me a executive director. Me a le mereng a suliu er tia el techall el mo sebeched el kuk mei a Chabangel e a cheldecheduch el kirel a tia el Senate bill. Tiang a domes er ngii e ng ua el kekerei el klou el uldasu, ng di ng ikel mekekerei el tekoi, ng di ng sebechel el mo ngar er ngii a bo letemellii me a lechub e mo kudmeklii er a ngar er a medad el taem. Me ak di nguu el mo sei kid e aike el questions er kemiu el mlei, a kumdasu a Hensil a bla mngai, me kede bai di omes aike kid e open a cheldecheduch er a delongeled me ng mo er ngii a question me a ker, aike el kuk mo soam e aki mo ongei. Kom kmal mesulang. Sulang e Trustee Louis. A kot e ba kumuchel introduce er kemam, a kot e ngka el ngar er a klitechetuk a, kai a speaker er chelecha el tent el OEK, a Speaker Anastasio, ongingil a Vice Speaker Ngiraiuet, ngka a omtechei er a Ngardmau, Anastasio, diak, ng omtechei er a Ngchesar. Ongingil ngke a delegate er a Ngcheangel, ngka a vice chairman er tia el committee, e a next er ngii a delegate Kana er a Irrai, Next, Delegate Otobed er a Ngatpang. Next er ngii a Delegate er a klou el beluu er a Oreor, Rechelulk. Next er ngii a ngike el kot el klou el chad er kemam er a House of Delegate er chelecha el ngii a ki sel lebo er ngii a aika kid el kora tekoi el ulemuchel er a meketeketang el mei er chelechang a ki blechoel el melai a advice er ngii a Delegate er Ngiwal el Arurang. A next er ngii a Delegate er a Ngeaur el Delegate Gulibert. Me a ngka kid el ta er a ongeru, di ta er a teru el redil er a House of Delegate el member er tia el committee, a Delegate er a beluu er a Ngerchelong el Delegate Saiske. Me ng tirka kid a kuk mlo sebechel el bek el kldibel er chelechang e mesaod er tia el kmal kora tituok el ureor. E a uchei er a bo lomuchel a hearing, e me kulengit e kuk a Michael Ngumsa Speaker, me le bo el delii a opening statement er kemam, e bo dolemolem er a hearing er kid. Mesulang e Chairman er a ongedobel. Ak mereng a sulem e Chairman, kau me a bek el trustee er a PPLA, me a executive secretary er kemiu er a Oiterong. Kemiu a mla mesa ikel session, se sei a kim consider tia el Senate bill. Mlo kakerous a uldesuir a rechad, ngar er ngii a delegates el, including er ngak a oumera el uasei tia el PPLA a kirel el melemolem. Di kuk ngar er ngii a bebil a delegates el me a rebebil er a state legislature el omdasu el uasei ng completely ng kired el abolish er ngii e merekong e di nguu a me a ngerachel el mo er a ikel state public lands authorities, a ikal bek el states me a state government. Ng uaisei, Chairman, e di ki remain el uasei a PPLA a mlo grow er a lokiu a llach, te mle create er ngii el okiu a llach, e dirrek el for several years e ng mla mo through a census, e di ke sebeched el omes er ngii, e di kemiu a medengei el bek el chad el uasei aika el bek el states a kakerous a ikel problems er ngii a public land. Ng diak el sebechel el ater. Ng auanai, diak kudengei el uasei ng policy me a lechub e ng kakerous el, a di ta el kudengelii el kmal lochotii a differences er aika el state a beluu er Oreor. El kmal ngodech a, actually, te mle transfer a public land el mo er a state, a public land authority er Oreor, er a uchei er a lemukerrekeriil a ikel public lands, you know. Sel kdu mukerrekeriil e ng mo through er a land court, me a lechub e ng LCHO er a irechar, el me er a land court er a taem. E sei kid sel problem el mlo uchul e ng mo er ngii a displacement er a beluu er Oreor. Diak di sei kid, betok el case a mla displacement, a displace, ngar er ngii a bebil ngar er a Irrai, ng di oumesingd aika el state a diak a displacement er ngii. E tirke el mle orrurt er a beluu er a Belau me a trust territory a mle mekekokterir el delegate er tia kid el klisiich, mla er a High Commissioner e mei er a beluu er a Belau, e mong, e kuk change e mo er a state land authorities. Sei kid a historical development er tia el beluu. Di er ngii a taem e Chairman e ng mo betok a problems. E tia el bill er a Senate a dissolve er a one very small problem. Di sel lemeruul e ng lmuut el mo betok a ua ikel lolekoi a trustee a Ngirakerkur a Lui. Kiram el kmal mo ungil el omes er ngii, le ng sebechel el cause a betok el problems. Me a lechub e ng ikel dimlak de imagine e ng mo problems. Me ng uaisei kid e Chairman e di soak el ouchais er a board el uasei a ngak a obengkel a governor er a Ngchesar me a government er a Ngchesar el uasei te mla mature el mla mo sebechir el uker a ikel diak mousbech a rechad er a PPLA el mo er a state er a Ngchesar, el mo er a Ngchesar State Public Land Authority. Me ng uaisei kid e ng di ngar er ngii a bebil er kemam, e Chairman, dirkak el mo kerrekeriil, me a dirrek el dirk auanai a Public Land Authorities me a governor me a state legislature. E kid a bo domes er chelechang e kaingeseu Chairman kau me a trustees, el uasei ng mekera de rellii a llach. E kom dirrek el ouchais er kemam e Kemiu a mrutech er a ureor er a bek el sils me ng okiu sei kid el experience e kom sebechir el advice er kemam e kede rullii a llach el mo ungil, a diak el 100% e ng di oika el kiklou er a 50% a mo ungil merael. Me ng di kid a kdung e chairman e de lutmsa ulaol a chairman a committee bo lomekrael a ureor er a tutau. Sulang Speaker. A mo direction er a urered e chairman. A soad el mo kora kot e kede mo kora di briefly kede discuss er a ikel intent er a sei kid el Senate Bill 10-173 ST2. El ng ua ikel bla ledu Speaker, ng ngar er ngii a kora kakebosech er a kuk uldasu el House a omes er ngii me a rebebil er a rechad e diak el soad el create er a more chaos er a urerel a PPLA. Soad el bai Speaker el bai rullii el mo orrungel a PPLA me a mo part er a ikal public land, no matter el uaseng transfer el mo er a ngera el part er a state. Dirrek el sebeched el ousbech a guidance er tir el remuul el mo smooth a process er ngii. Me a kot e ng Speaker, ng bai di de kot e de omes el uasei a intent er sel, ikel meklou el intent er tia el Senate Bill 10-173 ST2. Soak el di mo kora briefly kmas el uaseng ng di mo repeal er a sel procedure el ngar er a 35 PNC, PNC 210, el ua el transfer a ikel rokui el chutem. Ng teblo el tekoi a losaod. Sel by December 2020, a PPLA a kirel mla transfer a ikel chutem el diak lousbech a national government el mo er a ikakid el state public land el authority el ngar er ngii a ikakid el chutem a ngar er a jurisdiction er tir. A ongerung a ua e di rirellii el uasei ng mo aikakid el State Public Land Authority a mo request el mei er a PPLA el mo transfer aikakid el chutem el ua ikel, ng ua obo mechad a dunguu me a State Public Land Authority a transfer aikakid el rokui el, tia melekoi el uasei kom transfer a rokui el rights me a interests me a powers me a responsibilities and duties me a obligations. Tia el bill a mo amend aikakid el mo, aikakid a mo diak a, kom transfer aikakid el rokui el mo er a public land a state. E osisiu el amendment el mo er tiang a dirrek el aikel tekoi er a lease, exchange, me a rokui el disposition er a public land, aikei a mo, a dirrek el mo omdedicate el mo er a state. Sei kid a ta er a amendment el mo er tiang. E sel chapter 7 a kuk aikakid el klisiich el ngar er ngii er chelechang el klisichel a president, o ngar er a chapter 7. Me a kuk tekoi er a homestead el ngar er a chapter 8, aikei a mo repeal el rokui. Mo diak a klisiich el ngar er ngii di. Le ng omreturn er aika el chutem el mo er a state public land, e ng aikei a mo oungerachel a. Kuk di ng ua di, in a way, ng ua di ngii el mo oungerachel el uasei ngera sorir el program el mo er aika el chetemir me a ngerang klel. Sei kid a, e se chimo er a dirrek el mle sorir a uaseng, once el sei kid el right me a rua interest me a power me a transfer el mo er a state, e ng dikea sebechel a PPLA el mo soiseb el mo mesaod aikakid el right. Le ikei ngar er a llach me tia el llach a di, tia el proposal bill a di mo amend aikei. E sel mo last el ngar er ngii a, se sel ngar er a subsection er a 35 PNC 210N, aika a mo ngercheliu a di mo sel lorael aikel uai, aikakid el usbechel a chutem el ngar er ngii er chelechang el mo medechel, el ngar er a eungel a use er a government me aikel bebil er a sebechiu el orreked, aikei a mo er ngii a sebechiu el mo negotiate el renew. Sei a di mo ngerachel el becherei el uasei, bo aikakid el, in a way, tia a longuiu er ngii a committee ng uasei ng uai aikakid el chutem el mo medechel el under a jurisdiction er a PPLA, Aikei a di chutem el sebechir el mo renegotiate a lease, a lsekum ng ngar er ngii a lease terms. Me aikei kid a basically ng tia el llach a amend. Mo melasem el amend. Me a kulengit a Speaker e di nguu a di telkib el taem el ngar er ngii a questions er a member. Me a lechub e ng ngar er ngii a statement er a rechad er a PPLA, e bai kora meskemam a feedback er a uasei aikei kid ng kora ua ngera uldesuel a PPLA el kirel. Me a ulala me a kot e ng mei kora PPLA. Oi, sel Chairman, sel kot el bla mention er ngii er a issue er a transfer a chutem. Di ikel chutem el kora ngii tia el propose el llach, ikel chutem el currently a PPLA a hold, e ng di ngar er a chelsel sel sakai er sel state. Aike a kirel mengukl el bo er a chelsel sel state. Oi, uaisei. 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 Aike el diak a usbechel a national government er ngii or any use el PPLA a involve er ngii, aike a mo transfer. Uaisei. A kot e Speaker e ng soak el meketeklii el kmo sei, tia el Palau Public Land Authority a diak lorreked aika el chutem. Diak el hold. Ng kmal open a tuang el mo er aika el rokui el state government el olengit, me a lechub e te propose el mo ousbech aike kid el chutem el ngar er a eungel a land authority er a national government el ngar er a chelsel a belurir. Sei. Provided e aki require er tir el submit er a plan, proposed el plan er tir. Te mo ousbech er ngii el kirel a housing, so be it. Te mo ousbech er ngii el kirel a sers, bo el uaisei. Ng somam a sei kid el plan. E sel plan a diak lemeringel a dongedmokl er ngii. Te medengei. Om submit er a plan e mei er a PPLA, e aki require er tir, ng somam el mesa sel description er tia el uldasu el sorir el mo mengedmokl er ngii. Okay. Brief el description er ngii. Ng dirrek el somam a louchais el uase ngerang a kmal, ngera ikel goals me a objectives er tia el project. Sei. E ngerang me ngerang a ikel activities el bo el mo involve er a chelsel tia el project. Sei. E sola e kede mekerang e ikel activities, kede mekerang e achieve aike kid el goals, e. El budget out er ngii. E sel part er ngii, last el part er ngii a evaluation er tia el project. Omko te mlo meruul er tia el project e at the end, e te mekerang e prove er ngii el uase tiang a, tia ungil. E aikel evaluation methods me a lechub e ng activities, aki mo olengit er tir el uase ka mei me lechang. El help er tir, e dirrek el help er a board er a PPLA, el monitor er tir. A kumdasu e, chairman, me kemiu a members, omko kede, again, a PPLA a diak el soal hold aika el chutem. Ng sorir aika el state government a develop er a ikel lolekoi tia el bill. Engdi sel dongkar aika el chutem, uldesuir a board. E domtebechel el kirir a rechad, e ng urungulam el uase sel lebong e bo lousbech el melemolem er tia kid el osisiu el moktek el ngar er a llach el kirir a rechad. Me a ldu me aki require er tir el uase kom submit er sei kid el plan, a locha diak a kmal techall el mei sel plan e aki mdu me ng diak el sebechel. Aki bai ngosuterir el rullii tia el plan. Me ng mo sebechir a rechad er a beluu el benefit er sel project me a lechub e ng sel ngerang el propose er ngii. A di kbeskemiu a bai mo aitituok el omko ng mei er tia el board, request er a state government el uase ka mei mo idii tia el chutem el mei me kim sublease er ngii. Sei a mo diak el sal sebechel a lak el submit er sei kid el plan. Chelecha el kungudedu e ng ngar er ngii a experience el tiang a mo, ngar er ngii a bebil er aika el mondai el kulekoi el soal mechetakl el mo er a kerrekeriil. Sei. E dirrek el osisiu el taem, e chelecha el sils e ng ngar er ngii a rebebil er aika el Land Authority me a lechub e aika el state government el di ngmai a chutem el mesterir a ta el chad, e te sublease. E ng diak kudengei el uasei ng ua ngera a fee er aika kid el subleasing. Me tirke el subleasees a diak el chad er a Belau. Omko kede kuk sei kid el uasei kede oiud el mo er tir me bo lsebechel el benefit er ngii a rechad er a beluu er a Belau a mo kekerei a techellel. Me ng diak bo kiu el melemolem er sei kid el ng kede mla tmuu er a chelsel sel state government, ak di olengit er sei kid el process, a board a olengit er sei kid el process el uasei, oi, a chutem a mong. Ng di me require er tir el submit er a ungil plan el for review er tia kid el board, el ngosuterir el oid aika el chutem el mo er tir, e tia el board el olemolem el ngosuterir el kick off tia el project me a lobeng plan er tir. E a lsomi, a lsoad e kede locha term er a llach. Me ng kirir el by year one, after a year one, er sel project er tir, e tia el blai, tia el PPLA a ngmai a chimal er tir. A lsekum te mla meet er sei kid el uasei ng mla mo sebechel di kede olengeseu er tir. Sei kid a issue er a transfer. A lsekum ng ngar er ngii a bla kchitii a, ng mei a remembers er a board e ng sebechir el dolir. Ng di ungil a kiu el mo, o, diak, kede mo er sei, kede mo merek er sei, komeng, kede mo merek er sei, kuk mo er a homestead. Hal, me kungit e chairman, bai, a lsekum ng ngar er ngii a comment er a rebek el chad el kirel tia kid, di ke mlo merek el smodii, sodii a bo lak e kuk te mo er sel. Okay. Okay. Ngar er ngii a somiu el. E ka hal el bo delegate er a Ngerchelong e kuk dolemolem. Sulang e chair, me a ungil tutau e chairman, sokau me a rokui el board members, me a staff er kemiu. Ak kmal milengiil er tia el sils. Sel bebil er a taem, e kede omdasu el uase kede medengelii a tekoi, e a lechub e kuk dorael el mo kede kora mo cheleuid me tia sel kulengii er ngii. Kede kmal dengchokl er chelechang, e a kulengit er a techall e ker a ikel kora oltab er a uldesuek, me a kurael e kungedecheduch er a rechad er a Ngerchelong el oker er ngak, me a ngii di el chad e kbleketakl. Chairman, ke mlo dulii sel mle uase a lsekum a, ua a state er a Ngerchelong, me a lechub e te chad er a Ngerchelong, Land Authority er a Ngerchelong, mo er ngii a usbechir a chutem el dirk ngar er a PPLA. E ng kirir el rullii a plan, e nguu el me meskemiu, e kom omes er ngii, e merekong el uaseng tiang ua ngera el plan, me a scheduling, me a ikel rokui, e mo meruul er ngii. Se kmal ungil. Ak kuk di kede mengiil tiang e di oker el uasei. Chelecha sel bo el, chelecha el sils, me chelecha el taem. E aikei kid el chutem er a Ngerchelong, el ngar er a eungel a PPLA. Ng diak a llemeltir a rechad er a Ngerchelong el olengit me le transfer el mong, e kau a mlo smodii el mle uasei. Ng kora mo chetituokl a bo le transfer el mo er a state, el bo er a state, e bo el sublease el mo er a project, a lak a cheleuid e kede dilu el uaisei. Tia kid a kmal one el kerik el ngar tiang. Le kmo rongesii a ua lubengelel a cheldechedecham el uasei, ng sebechiu el kemiu, tir a nguu a plan el mei, e kom omes er ngii, e kora, e omes er tir at least e ng ta el rak. E a bo lungil, e ng sebechel el mo transfer el mo er a state. Me ak kora mo oumerang er sel tekoi el kulerrenges er ngii er a beluu, e mermang er a Olbiil el rongesii el uase kemiu a mera el ungil mengkar. Aika kid a teletelel a dongkar, e dolengeseu. Ng di tia kid a kmal di one el simple el kerik, el a diak el ngar er a level er kid e ng di kired el subedeterir a re constituents. Within that year, el mo omes er a Ngerchelong, el develop er tia el project er tir me a chad el mlong. E sel rental er ngii a leko er kemiu, e ng diak a chimo el sens er ngii el mo er a state. Ng kuk kmal di eko er kemiu until e kom transfer er tia kid el chutem el mo er a state government me a lechub e ng PPLA er a state, sei kid a ua el kerik. Sulang. Ngelekel e Delegate Saiske, sel chutem er sel loiuid el mo er a Land Authority er a Ngerchelong, el oeak ongtil a Olbiil me a Governor er a Ngerchelong er sel taem el Brownie, e ng mirruul a subdivision er ngii. Sei kid a lekildmeklii me a plan er tir, kildmeklii a subdivision, e nguu el mei er sel board, me a board a kilengei er ngii, me ng ngiluu a klisiich el mesterir, me a ocheleng a kirel el mo er a state er a Ngerchelong. Sulang. Kora di chedai aika Speaker, e a Ngerchelong a, aike el rokui el public land er a Ngerchelong a ki bla mquit claim el mo er a state. Ng kmal di three, di sei kid el Chelabechab, el mo er ngii a subdivision, me a sel ngar er ngii a skuul. Ng diak a ngodech el public land el national el ngar er sel Ngerchelong er chelechang. Sulang. Oi, ng ungil, ng kmal di nguu a me, Mister Speaker, ng ngar er ngii a comment er ngii. Sei kid e Chairman, e ng kmal ungil a omesodel a PPLA, kumdasu e ng kired el smodii el mo clear. Le ng ngar er ngii a telechedel el tekoi el di merael el uasei PPLA a birukel e diak lomtok er a state government. Ng soak a bo lsal mo clear, bleketakl er chelecha el dengar er a TV, e Chairman, el uasei ng diak msal mengkar. Kom di omes el oltaut er a llechul a ureor. E a le di kora nguu el mo, kid a kmal medengei el bek el chad el uasei a bek el state, sebechel a tela chairman er a land, a tela olbiil, a tela governor. Di sel bo lechauanai, e te remurt el mei a PPLA. E sel kuk bo lechater, e te otobedii a PPLA. Uaisei, sei kid e chairman a diak kudengei el uasei ng bai sebecham el rullii me ng a disposition me a lechub e ng usbechel a public land, a kongei, Land Authority, resolution a mengai er a olbiil with approval er a governor. Sei kid e kid a kullii sel three branch er a system er a government. El uasei ng ngar er ngii a olbiil, ng ngar er ngii a Land Authority, ng ngar er ngii a governor. Kid a mla mo medengei el bek el chad el uasei a Oreor a mirrares er tia el public land, e mlo bleketakl el uasei a public land a independent er a governor me a legislature. Sel bleketakl el uaisei. Engdi a legislature a meruul er a llach e a public land a ultirakl er ngii. Me sel bo el uaisei kid e kede miteklii me ng melai a approval er a olbiil, a state legislature me a governor. E of course a decision a made by Land Authority. Mo er ngii a chimorir a rebek el chad, me ng diak a state el me olengit er a PPLA el uasei kuk mo er kede tiang a ki mla mo auanai me aki. Uaisei, e? Oi. Sei kid a board members a kumes er ngii. E kemam a bebil a taem a ki mo auanai, ng di kemam e diak ki mo melemall er a system. Aki di auanai, me ng di uaisei kid a beluu. Di ngar er ngii a bebil er a beluu sel bo el auanai, ng meral mo auanai, me ng sudeni a lak el ngar er ngii a PPLA el Ambai, e ng sebechel kuru a beluu, temall. Oi. E di kuchais er kau chairman ka mla er a education me ke medengei a Ngchesar. A rechad er a Ngchesar a dilu el uasei kemam a chetimam ngka el kuk er a skuul, somam ngka kid el chimo. E a rechad er a education, including a chairman, a uasei ng diak, ngka a kmal ungil, ngka a ngar er ngii a personal action er ngii, melemolem el kuk. Te tuobed a rechad er a Ngchesar el mei, me ng di mle sei kid el taem e te change er ngii, nguu a beches el hire er a chad el nguu. E ng kmal medengelii a chairman er kemiu, Ngirakerkur, e a kumdasu e sei kid a system a teletelel a ureor. Sel bo er ngii a mondai e ng sebeched el mlo mo er a remerreder. Me a lechub e kede mo er a, di sel de mo er a public land, e a kumdasu e sei ng ko mengkar er a remengkar. Engdi actually, ng dirrek el kengterir a remeruul er a llach, el diak el include aika el kldel. Land Authority, legislature, me a governor. Oi, sel meruul aike el mo chichobii el kldei, e ngii a mla mo guarantee. Alta ng diak el 100%, e board member Ueki, e. Engdi a rokui el chad a mla er ngii a chimorir er ngii. Ng ua di soak el rongesau e chairman me a bebil er a board members el uasei, se mo mdasu e ki bo mrellii e ng mo sebechel el mo solve a betok el problem me a lechub. Diak, Speaker, ak kmal mlo mekngit, ak mle miss er a chimo el kmal important el kim kora require er tirka el state government el submit er ngii. A joint resolution, le ngar er ngii a Olbiil er a elected me a bebil er a kuk rubak sel beluu. Me aki ua sel cherrengelel a resolution er sel Olbiil a kirel mo obengkel support er seikid el plan. E kid a ki mo ousbech. A kulebes el mention er ngii di tiang a ki mo ruul er ngii. Ia. Kmal mesaul, Speaker me a Chairman, aika kid a dirrek el part er a ureram el chelebengeled. Ng diak kim dung ureram, ng chelebengeled. Le ng ngar er ngii a betok el issues, le ng kim mla mo meeting el uasei a bebil er aika el state. Ng ngar er ngii a bebil el kakerous a tekoi er a public land er ngii, me a tekoi er a constitution el mesaod a public land, me aikei a kired el once and for all e ng kired el osiik a solution el uasei ngera at the national level e kede mekerang e rullii me ng mo diak a melasem el mo avoid a ikel issues. A le kuk ua lungil msa delegate er a Ngcheangel me a kuk el ngar er ngii a concern el kirel tia kid el topic. El bong a Ngatpang. Me a ungil tutau e Chairman, kau me a rebek el dilak el mei. Chairman, tiang a bill er a Senate el mlei, e mera el ak kmal appreciate er tirke el kuk mengeteklam er tia kid el ureor el berrokl el osengir el omes er ngii, e kmal mengetiit el mo er a komakai el mo sebecham el mera el rullii tia el mo ungil. Me kemam a dirrek el msa el kmal mo bleketakl el uasei ngera a di mo direction er kemam el kirel a ua tia el uldasu. Me aki oker a ker el mo ngosukemam, e sel ki bo er a deliberation e alta ng aki mera el mo close er sel. Ng di ngak a ngar er ngii a kuk personal position er ngak el kirel tia el uldasu el mo llach, ak locha mo ochotii me a lechub e ng diak through this process. Ng di chelechang ak kmal dirk soak el mesuub. Me di kuker tia kid el kot el ker, er a bo kmei a comment. Aike el chutem el ngar er a state. A kumdasu ng diak a chutem er a Belau el diak el ngar er a state. Aika el rokui el public land a di ngar er a state. Aike el chutem el ngar er a state el hold a PPLA, el fall er tia kid el ngercheliu el ngar tia el resolution el bla kisa el uaseng manage e mengkar e ngar er ngii aike el duties er ngii. Aikeng a soak el oker a opinion er kemiu me a position er kemiu el kirel tia kid el question. Aike kom oumera el uasei a state a rightful owners er aike kid el chutem. Ak di mo ker er ngii e delegate er a tirka el colleagues er ngak er tia me sebechir el dochel. Sel ak telkib el kora nguu el kobak. Tia el oidel a chutem, uaisei el lulekoi er ngii a Chairman Ongidobel er a beginning. E eim el rak e ng kirel mo luut. E di delay, di delay. Tia a doruul er ngii er chelechang. Chelecha el sils me kede dirk melemolem er ngii. Sel 5 years a mo diak a immaterial, diak a sebeched el otireklii kede na. Diak a kerik e Chairman a uasei. Kom kongei el uasei a state a rightful owners. Ak mo er ngii, uaisei. Chelecha sel bo lemerek sel kerrekeriil, me a chutem bo lemeketiit el uasei ng kloklel a national government, e te issue er a certificate er ngii. Sei. Chelechang ak sebechek el answer er kau el uasei a rightful owner a national government. Okay. Uaisei. Ng di lsekum kede quit er ngii, kede oidii, le ng sebechel el mo iuid el mo er tir. E te mo owner er ngii. Ng di meringel er ngak el answer er kau el uasei ng diak loba certificate of title er ngii, e rightful el owner. Le kora mle decide el uasei ng national government. A dang e? Ng diak a kmal clear e bleketakl, me sel debo er seikid e a kumdasu e ng explain er a kuk position er kemiu el kirel el uasei ngera uchul a public land, a PPLA, a kirel melemolem el exist le tiang a rightful owner kung er chelecha el sils. Me a kumdasu e ng explain er seikid el. Ak di ulemdasu el uaseng a diak a ngodech el rightful owner, ng di ta el state, ng di lsekum ng mla kede mla mo er tilechang e a kumdasu e ng mla mo diak el fall er a mandate er a constitution kung kemiu. El kiriu el return aika el mo rightful owners, sel tia aika el chutem a mla mo er a rightful owners. I hope e E se justice, e se kirel uaisei. Me ng di a mle position er a kirel tia el uldasu el mo llach a uaseng kirel tia el mo llach. Le lsekum aika el chutem a kloklel aika el state, e ng kirel mong. E le after a krengesii a explanation er kau el kirel aike el ureriu, ak appreciate er ngii le ng kom olengeseu er a corruption me ng diak el duubech er aika el state. Di sel perspective er ngak a blechoel ngar er a sel injustice me a justice. Le kulemes aika el chutem el ngar er a state el uasei ng kloklel a state. A state er a Belau a mla meteketek er a okiu a national constitution e ng mla meteketek el mo ongii a state a mo oungerachel a kloklel e mengedereder e manage e mengkar e mekerang. Se kid sel kuk ua a blal injustice el kumes er ngii el uasei ngera me ng klalo er a Ngerchelong me a lechub e ng klalo er a Irrai. E ng ngar er ngii a ta er a foreign entity el mengedereder er ngii el oba tia el tekoi el uaseng, kau tia el mla dulii el uasei a national government a oba a city. Me a se kid a mla bring er a one question el uasei se ng melemalt el tekoi a, le chelechang a lsekum ke oba city a kumdasu e tia er chelechang a lak mekengei er ngii e ng diak el tobed. Unless me a lechub e ng a llach a meruul er ngii el kirel mo uaisei kid, me tia kid el chelebangel er ngii el uldasu. A di ngak a tia el omes e sei kid el resolution, e ak mesa a ua ngebudel er a Irrai. E sei kid er a kot el mesa tiang e ng sel uldesuek er a se ng diak, ng mera el kirel aika el mla mo er aika el state. E le mla mo betok el kbo er a ngebudel me a kumes er ngii, ngar er a chelsel a beluu er a Irrai. E ng di tia kid el bla bo dodengelii el uaseng ng PPLA a mle kirel kongei er ngii. Se kid sel ua bla el metacherbesul er a uldesuek. E ng di se mle ungil le ng kuk Irrai, state er a Irrai a mle through er a process, e a PPLA a mesang el ungil. Me sel a dimlak a kuk mondai er ngii le ng kom rirellii a ureriu me a Irrai a rirellii el okiu a process. Ng di sei kid a kumes er ngii el uaseng a state, a sei kid a mle uldesuek el uasei a state a rightful owner. Me ng a kumda, a kulumerang el uasei a PPLA, aika el bebil er aika a chutem a uchul me ng dirkak el mo kerrekeriil a deruchall a ngar er a court process. Me ng diak meringel er kid el di tang e meet sel 5 years. Ng di a lsekum aika el chutem el ngar er aika el state, a state a rightful owner. E ng diak a ngodech el meringel er a, le ng di ta el tia kid el llach a de pass er ngii, kede mla meet sel mandate er a constitution. Ng di, berei sei kid a position er a board el uaseng PPLA a rightful owners, me ng locha kired el di mo er sei kid e kuk move forward. Chair, ak di dochel a kmal di sesei er sei. Oi, ng sebeched er chelecha el tutau el uasei, oi, a PPLA a rightful owner er tia kid el llach. Uaisei. Le ng mlo deruul sei kid el ololutel a chutem me a process. E kede mle create a land court el omii aika el klalo el uaseng mo er techang me a techang me a techang. E a land, tia kid el public land a order er sei kid el llach. E ng mlo teloi er tirka kid el betok el chad er a Belau el claim aika el klalo. E a rrebet er a orrekong, e ng national government. A ldu me a kusbech sei kid el tekoi el uasei sei kid a rightful owner. Di soak el sei kid. Sulang er a statement. A uchei er a lebo Delegate er a Ngatpang e, Chairman, ngak a di soak el mo clear er a one el tekoi. Se er a opening statement er kau e, ke uasei aika ngar er ngii el chutem el under a ngerchelel a national government, le kau tia el uaseng ng oba city. Tiang related el mo er sel mulsaod er ngii el uasei, in any event a state a soal mo ousbech er ngii le ngar er a jurisdiction er ngii. Sei kid el process el ngar er ngii a plan, me aike kid el rokui el om require sel submit er ngii el eko, e approve er ngii, and that's when e ke nguu tia el project me tia el klalo el nguu msa state. Sei a mle belkul a cheldechedecham. Madam, mla mo bleketakl e, hal, lebo Delegate er a Ngatpang. Sulang, Chairman. Ungil tutau e Chairman Sokau me a rebek el members, Director. A kurrenges er a cheldecheduch e, a kot e, ak di mo kmu el uasei ng kmal betok a information el ngar er medad. a information el lultuil er sel bab el ngamlilkong, me kom ririul e mlei, me ak dirrek el oumerang el uase te betok er kemam el chad dirkak el chuibo. Te medengei a question sel bo el raise a babier, engdi a hensi el chad dirkak el chuibo. Engdi aike el chad bo er ngii e chairman sel lorael a cheldecheduch el mong. Me a cheldechedechak a kmal di mo er a teblo el tekoi el mla medung. A kot e chairman e ke mlo mesaod el uase aike el chutem el mo luut, el sebechel el mo luut el mo er aika el states, a okiu a state el request. Me a kumes er ngii e ng kmal bleketakl el ngar er a PNC 35, el ngar er a subsection 215. E a 215 a meketakl aike el klisichel a state PLA, me a PPLA el ua lomes er a state PLA, me ng kmal ungil. Ng di tia kid e chairman, ak mo ngera el tekoi me a beluu er a Ngatpang a omes aike el parcels e kmo el uase el chelecha el taem e ng somam el mo meruul er a state master plan er kemam. E a state master plan a ngar er ngii a housing, me a commercial, business, and what not. Me ng soad el rullii a inventory er a property er kid, me kede mo meduch el orrebet a uses me a lechub e ng zones. In that case, ak mo meluches el mei er kemiu el melai aike el chutem el ua dirkak el mo luut el ousbech er sei kid el justification, e se ng sebechel. Delegate. Speaker, sel bla el delegate er a Ngatpang, sel er a President er a Senate a ulterekokl el mo rongesii tiang. Ak dilu er tir el uase, kau mo Oreor, for example. A Oreor a uchul me ng kmal ungil er chelechang, a ngar er ngii a kmal ungil el master plan er tir. E ngar er ngii a kmal ungil zoning commission er tir. So delegate er a Ngatpang, omko kom create a ila kid el body, mo er ngii, zoning me a planning, e kede omes er sel planning, ng kmal diak el sebechel tia el body el mo orreked aike el chutem. Le ki mo oumerang el uase a lsekum te designate tia el area el oltirakl er a plan er tir, tia el chutem a mo. Me a di mereched el eko. Sulang, Director, ng ko ruldars e mo? Oh. El chelecha el taem e ng diak a National Public Land er a Ngatpang. Ng kmal di state public lands. Me aki oureor el obengterir a rechad er a state public land er a Ngatpang el rokui. Me te ngar, me ng aike el rokui el teletelel a ureor, kemam a chad er a SPLA er a Ngatpang a oureor. Ng diak a National Public Land er a Ngatpang. Oh. Ng di compliance with the Ngatpang state public land. Along with that, Chairman, me a ungil e ng mesaod er ngii a delegate er a Ngatpang. Ak medengei el uase a rubekuk el urreked el oba dereder er a Ngatpang a modengei el bek el chad, tirke el rirellii a plan el eko er kemiu, e divide aika el chutem buai el mo er tir el rokui. Ak medengei el uase a Nabai a mla ngar tilechang. Di kumdasu e se ta er a process e chairman el me lmuut er chelechang e ng ua a bla de kengei er ngii, e merek el uase ng ta er a plan e a rechad er a beluu a kilengei er ngii. Ng dimlak di luldesuir a chimo el chad, betok el chad a kilengei er ngii me ng. Aike kid el lolekoi a director a kmal bleketakl e delegate er a Ngatpang me ng sel question er kau, ng ngar er ngii a di de stand medechel el bo mplain el kirel. Ng diak, sei kid a mle soak el omeketakl er ngii e chairman a kmo el uase, el chelecha el taem e ng ngar er ngii a nine el beluu el Planning Commission, me te oltirakl er a Title 31 er a tekoi er a planning er a beluu er a Belau. Ng ngar er ngii aike el bebil a beluu el diak lou Planning Commission, me a lechub e ng a tekoi er a planning er tir a kuk okiu a ngodech el rael. Ak melekoi el ikei kid el beluu, ulekum ng odersii a ongtil e kong. E ng ua ngera uldesuel a PPL el kirel sel tekoi er a justification. Le a kumes sel babilngiu er a April 14, sel resolution. E ng meketakl el kmo se ng ngar er ngii a chutem el mla tuobed by resolution el tuobed for certain uses. E a kumes er ngii e a three or four aikei a mo related el mo er a tekoi er a housing. Sel kumes er ngii el uaisei, e ak mo simbai el ng a tekoi er a housing a mle initiated by national law. Me ng sebeched el kmo el uasei a reaction er a beluu el mo er ngii, se er a mlo er ngii, se er a bo el tekoi tia el llach. Ng di in the long run e ngera bebil er a rael a sebeched el ousbech, a lsekum a beluu a kuk di soal melai a chetemel, le ng ngar er ngii a uldesuel el kirel. A uchul me ak mlo omdasu el uasei, ulekum ng justify el uasei, aki meruul er ngii le ki omdasu er a planning er a beluam e ng ua ngera a uldesuel a PPLA el kirel. Le ng diak el bek el beluu a oustate PLA, e dirrek el diak el bek el beluu a ultuil er sel Planning Act er a beluu er a Belau. Ng di nine, for the record. Sei a kuk di mle soad e ng ngar er ngii a last el ongeru me a lsebechel el di mehengei, e bo sel ongeru di mereched. Diak, me a ungil e delegate. A ldu me ng ngak a ko el ta el krengesau er kau el uasei ng ngar er ngii a di nine el beluu er a Belau el ngar er ngii a master plan er tir, me a lechub e ng planning commission, zoning commission. Ng diak kudengei el uasei ngera el beluu a diak, me ngera el beluu a ngar er ngii. Ak di medengelii a Oreor el ngar er ngii. Me ng a lsekum ng mo durokl a request el mei el transfer er a chutem, me a lechub e te mo ousbech er a chutem el ngar er a chelsel a belurir el oltirakl er sel master plan er tir, e provided e ng ngar er ngii sei kid el resolution er a Olbiil er sel beluu el somsemii tia el uldasu, me a lekarui tia el klalekong. Me a lekarui, diak orreked er ngii. Sulang Chairman, tia kid sel ongerung e kuk last for this round. Chairman, ng mengedecheduch a tengakl el kemesong e ngak a kora omdasu er tia el tekoi el losaod er ngii, rightful owner. E ke mle henzi el kmo el uasei, oi, ng ngar er ngii a PPLA a sebechel own el okiu a llach as a rightful owner. Ak kmal di in reference el mo er a discussion e. Me a kumes er tia el tekoi er a ownership, e a tekoi er a ownership a kuk ngar er a section 210. E a section 210, sei kid sel committee report er kemam a ulsiich er ngii le ng sei kid a ikel powers and duties er a PPLA. Ng di kumes er ngii, e Chairman, e ng diak losaod er a ownership. E ak mo er a point er ngak er a uriul. Ng mesaod er a hold title. Me ng sel domes er tia el language e de kadecheduch e ng sebeched el kakerous a omengiued er ngii. E sel bo de kakerous a omengiued er ngii, kede locha mo katetekangel a lsekum kakerous a uldesued. Me ak kora melatk el uasei, sei kid el position er a PPLA er chelecha el taem me a teletael er chelecha el taem. Ng ngar er ngii a sebechemiu el kora recommend er ngii me kede smisichii sel language me kede mo alter. Le a cheldecheduch a mesaod er a ownership, e a language er a llach a mesaod a hold title. Oi, e a denguu el tekoi er a ownership, e ng diak el ownership, management. Me a uchul me ng ak kora bai ask a recommendation er kemiu el uasei base er aika kid el kora sebechel el mo klekakerous er a omengiued e ng sebeched el kaikets er a language el kemiu a recommend er ngii kede oba el melisiich er a title 35. Ia, clear. Chairman, tirka kid tirka el bebil er a trustees er a tiang, me ng sebechir el docher a ikel bo kdung. Sel kdu el uasei ng ownership, e omko kom menguiu sel certificate of title el lotobedii a kort el mei er a Palau Public Land Authority. E te ousbech er a word el owner. Uaisei? Me a national government a own er tia el klalo er chelechang. Tia el board a di mengkar er ngii. Omtebechel er ngii. E ngii kemiu a rechad, tia el government a ouklalo er tia el klalo. Ngerchelel a Land Authority a kmal di trustee. Te di trustee. Me a ungil. Di soak el mo clarify er a ta el tekoi. A rechad el dosaod aika el, especially tekoi er a chutem er tir e chairman me er chelechang. Omdasu el uasei tia el government a ileakl el entity el diak el, tia el government a kid el rokui. Kid el rokui a government, me ng tirka mo tekoi er a tent el sel bo losaod er tekoi er a ileakl a government me a rechad er a beluu. Er a private, ng di ng diak, sei kid a kired el oureor el kirel el smisichii el message el mo er tia el, aika kid el ureor el doruul. A ulaol a dirk open e kemiu el member, me a le dengua doidii a ulaol el mo er a delegate er a Irrai. Ka dirrek el klou a public land er ngii. I see. Me a ungil tutau e chairman, me a members, me a director. Chairman, tia kmal kora techall el kom mermang me ng mera el kora techelled el kora ker aika kid el ngii a kora dimlak el sal bleketakl el information. E ngak a oumera el uasei a kemiu a olab a mui el information, ng di mera el kora dimlak a techall el kumdasu e ng diak a kmal aware er ngii me ng betok aike kid el kora ngar er a beluu. Me ng since kede ngar er sei kid e chairman, se ng uase land owned by authority. Ak kmal mereng a suliu er aika kid el information el ua ika lolekoi a otobed el ngar er a medemam er chelechang. Me me kora di lmuut el kmal kora di for clarification, e chairman, kau me a re members me a director. El a sel mo olecholt aike kid el ua land el owned by authority, e ng ua di bo lengebudel. Ngar er ngii a lmuut el information el me el uase ngera ngodech el public land er a el owned by national government el ngar er a beluu er a Irrai. Le ng kora sebechek el mdasu a bebil, ng di ng diak kudengei el uase ngak a correct a bo kuk name aika el chutem. Ngar er ngii a lmuut el next el. O, e Delegate, tilechang el ngebudel, tilechang a ulechar, a uchul ng klalo er a national government. E ngii a betok aike el mle homestead, e mla return, me mla metuk, e aike kid a uchul me omes er a list e ng betok a public lands el ngar er a Irrai. Aike el mle betok el homestead el ngar er a Ngchesechang, me aike el ngar er a, mo, e dirk a homestead, e even though mla stop a homestead, ng di a program a ongoing, le ng dirk ngar er ngii aike el pending el mlo merek a inspection, me a rokui el tekoi er ngii me a conveyance, me aike kid a ki mo oureor er chelechang, diak a beches el homestead program. Ng di aike kid el ngar er a Irrai, a oumesingd er ngii aike el mle homestead, e mla metektuk el rokui, me ng medechel el mengiil er tirke kid el mle comply, le te omais el me meruul a babilngir er chelecha el taem, ng di ng diak a beches el homestead program er chelechang. Since ko ba mei e Director e kuk recruit el, ka le kora di name aika kid el bebil er a area er a beluu er a Irrai el uase aike ng ua ngera settlement er ngii, a ua Ngerimel Dam, sel water treatment er a Ngerulobel, me aike el ngar er a Ngerikiil, aike kid el ngii a ousbech a national government er chelechang el for their operation, aike ng owned by national government me a lechub e ng state. Aike basically ki ng kora na public lands, national government, el ng retention areas. Aike el mla er a TT el mei el retention e kede ulusbech er ngii el meruul a ralm me a klekedall er a government. Me aike retention areas, e dirkak el tobed a babilngel er a kort, ngar er a medal a kerrekeriil er chelechang, te dirrek el ngar er ngii a claimants. Okay, hal, a uchei er a omelemolem e Delegate er a Irrai, kid a dirk ngar sel, kede ngar sel transfer a public land el ikel diak lousbech a national government. A le dik makes, kora di smodii a kuk uldesuek e sel ine director. Kid a mandated, kemiu a mandated el return a ikal public land. Di ikal issues a kumes er chelecha el taem, e ng di mesaked a ikel chutem el dirkak, el dimlak le claim a rechad, e mla er ngii a usbechel a government er ngii, el diak el necessary el di el government er a Belau. Ikel bebil er a chutem el ikal former administrator er a ua Siabal, mo lmuut er a Merikel me ng ngar er ngii a chutem el mlilduk el mo er ngii, aike kid a ikel dirk mhold. Le ng dirkak el mo kerrekeriil me a dimlak el claim. Me aika kid er chelecha el tekoi er a homesteading, aika program er a national. E tia, am I wrong? A uchul me ng ngar er ngii aika kid el chimomiu el control aika el chutem. Me kemiu tia el mla smodii a solution el uasei, te remuul a plan, e odurokl el mei er kemiu, e kom kaingeseu el remuul el mo er a ikel requirement el kemiu a enforce. E merekong mo sebechir el allow er tir me te mo ousbech a ikel chutem, e a olengil a mo er tir. Le in a way, that's another, to me, that's another way er a transfer er a chutem el mo er a rightful owner. Sei kid a kuk kisa er a, as a chairman, ak mesa tia kid el uaisei. Ungil aika kid el concern. Me kulengit e dolemolem el ika, a lsekum ng ngar er ngii, a dirk ngar er ngii a comment er a member el kirel aika kid el transfer a chutem er a national government, el ikel dikea lousbech el mo er a state e de ngar sei kid e dolemolem. Me a dang e Delegate er a Irrai, e bo mcontinue er a kerim er a sel appropriate el taem. E ka mluut el melemolem e Delegate er a Ngatpang. Sulang, Chairman, question er ngak a ngar tia kid el tekoi er a ownership, me a lechub e ng after a transfer. Chelecha, Chairman, A kumes aika el list er a chutem, ng ngar er ngii a kmo el uasei a owner a national government, e ng ngar er ngii a kmo el uasei a owner a PPLA. Me a question a kmo sel city sel omnguu el PPLA, ng kemiu el PPLA a ouklalo er ngii, a dang national government a ouklalo er ngii? National. Me sei kid el city ng kmo el uasei national government, a dang kmo el uasei PPLA? Sel du national government me a PPLA, e bo temel a llach, e ng temel a llach a uasei a rokui el chutem a derdall er a PPLA. Me a ldung national government, e ng dirrek el di mo PPLA. Diak, a ng kmal bleketakl e Chairman. A uchul me ak raise er ngii, ng ta er a ikel tekoi el kid a sebeched el mo kakerous a omengiued er ngii, especially a lsekum kede kamondai. Kau me ngak a bedongui er tia el babier e a city el ngar er a ngklel a PPLA. E a PPLA a mo kmu er ngak el uasei, ka mo nguu er a city el uasei ng techa owner. Ng diak bo de imply me a lechub e kede assume. Ochoi. Sei kid a soak el meketeklii el lsekum ng ngar er ngii er a city, a ikel everything else a assumption me a lechub e ng implications er kid el kirel uldesued er a llach. Ng di title a clear, lluches a ngklel ngike el entity me a lechub e ng chad ngar er a ngklel. Sei kid a kora soak el meketeklii e bo dekaudengei er ngii. Mesulang. Okay, sulang statement. Di ngar er ngii a chad, ngar er ngii a ka bong e Delegate Tait. Ng kora follow up er sei kid el ulerekoi er ngii a otobed. El a dirrek el state government me ng uaisei e teletelel. El sel lsekum ng tuobed a city, e ng mo er sei kid el land authority er aika el beluu. A city. Speaker, me kede kora omes er ngii e dirrek el kora me a opinion er kemiu a rechad er a PPLA. A kumdasu a ng kirel a bai kmal mo ungil mesaod el uasei kede mo ousbech er a llach el settle er ngii el uasei sel letobed a chutem e ng mo er a ngklel a national government, a lechub e ng mo er a ngklel a state government, e ng di tia el ASPL, I mean, sel ua el land authority, a ua di el trustee. Me ng kora soak el mo opinion er kemiu el uasei ng ngar er a olusiu el kirel sei kid el ng mera el sei kid a ta er a confusion el sel letobed a city, e ng mo er a ngklel a sei kid el land authority. Me a kora, ng kora mo er ngii a question el mei er a mind er ngak el uasei, ng tirke el mla clear a claim, le ng kid a medengelii sei kid el blanket claim, el sel bo er ngii a blanket claim, o whatever, e director, e ng sel land authority a mo loia a ngklel er a claim, el te mo represent er a state government. Me ng ngera kora opinion er kemiu el uasei, le ng sel dorrenges er a chairman, e ng kora ua ldu el uasei, aika kemam a di mengkar e ng di kloklel a national government. Ng di lsekum ng diak a ngii di el policy, me a lechub e ng mandate el uasei aikang a kirel, aika kloklel a national government, e ng ungil a bo el bleketakl sei kid el uasei me sel letobed a city, e ng kirel a kort el oltirakl er a llach el rullii, although a PPLA, me a lechub e ng land authority er aike el beluu a claim, ng di letobed a city, ng mo er a ngklel sel government. Ngera kora soak el rongesii a opinion er kemiu sei kid el, me kede mo meduch el uasei tiang kirel mo, kede mo sichang er a llach el mo kudmeklii sei kid me ng mo diak a ngar er a ua ikei kid el confusion el uasei kloklel a land authority, kloklel a sel state government me a lechub e ng national. Oi, aki understand er ngii a committee a se, a PPLA, aika uchul me ng chutem el tuobed el mo er a PPLA, se a right hand er a government. Ng di a PPLA a diak a uchul me aki ngellomel er tia el uldasu el mo llach, tiang, a ngubet a ng ua el ngar er ngii a klisichiu el lease aika el chutem. Di se kumdasu e ng diak el tekoi el mo er a PPLA. Sel a tekoi el mo er a national government, tia el government el kemiu a right arm er ngii. Kemiu a mo er ngii a usbechel a ngar er a sei kid a kuk uldesuel a committee me kede kora debate er a se tia el certificate ng mo er a ngklel tang. Ng di ng uaisei el bla ledelii a trustee a debate. Ng kemiu a require el represent er a government el deal with public lands. Me kemiu a arm er a government el on behalf er a government el meruul aika kid el ureor. A letobed e ng no matter el uasei ng a city ng mo er a ngklel a PPLA, ng mo er a ngklel a government. Ng di purpose er a usbechel me a rokui a di kabelment a kumdasu. Sei kid a kuk kora understanding er kid me a kulengit e me de, o, ika, kang kmal soak a delegate er a Irrai a omengal tobed er a Ngeriul el mei me ka mei bo msodii e, o, ika me di tu sesei el kirel sei kid e, delegate. Omko kom mo omes sel llach el mle reorganize me a lechub e mle amend er a tia el composition er a PPLA. Isei. E a ta er a mle klisichel sei kid el taem, a President er a Republic a mle kiu, mla er ngii a final say er ngii er a chutem a lsekum te telis er ngii sel board. E sel restructuring a rirellii el eklii a PPLA, uaisei, el mo a President a tuobed er a chelsel, e tir a di mo tir el trustee a chutem, e sebechir el kudmokl aika kid el kldei el bo kumasech el tekoi. Ngar er a llach. Ng sebechir el lease, okay, PPLA. E sebechir el olterau, uaisei, e sebechir el swap a chutem, me a bla kubes er ngii. E osisiu el taem e te nguu tia el power er a eminent domain el nguu msa Palau Public Land Authority. Sei? Why? Ng dirkak kiuii el tekoi, di history a uasei te mle ngeroid er tia el board er a influence er a politicians. Te ngiluu a board el eklii el mo trustee chutem me buai el independent, el diak a influence er a politics er ngii. Ak remember, Chairman, el tia el PPLA er a ngar er a mong a mla er ngii a representative er a all state governments, all states. Me sei kid a dirrek el reksi er tiang el uase sei kid el taem e sei kid a kuk ulureor el le ngar er ngii tirke kid el representative er aika el bek el beluu me ng te medengei el uase ng ua ngera a aika el chetemam e ng mo ua ngerang e mo ua ngerang. Ng di chelecha el kuk bla el change e ng mera el uchul me ak mle raise sei kid el question, ak uase chelecha el bla el change a tia el organization me a lechub e ng restructuring er tia el PPLA. E ng ngera uldesuir el kirel sei kid el bo dolemeltir a llach me lak el kumdasu e sei kid a confusion. Aika el kemiu a kmo uase kom owner, e ng di dorrenges er kemiu e ng diak mo-owner. A national government a owner, kemiu a di trustee. Me ng ungil a bo lebleketakl aike kid e sei kid a kmal mle kerik me ak kora di raise er ngii e Speaker e a kumdasu e ng kirel odesuall. Kom omdasu er ngii e Chairman. Ak di lmuut el repeat er sei kid el kulekoi er ngii. Sel denguu tia el ownership er tia el klalekung el nguu el mo er a eungel a national government, me le bo er ngii a influence er a politics er ngii, e kede mo kuk mo bekikl er ngii. E kemam el ngar tia me a diak a ta er kemam el chad er a politics. Ka mo ua lemsa. Me di kluut el mo er a ikel bla ledu a Chairman, a llach a miltebechii a Palau Public Land Authority er a uchei er a loluut aika el chutem er a tir a ikam el mer kid. Me ng mle create sei kid me a uchul a ki olab aikang. E de bo tekobak el mo sel kerim er a Ngebudel. A Ngebudel a dirrek el uleak a oltil a Housing Commission el mer kemam e delegate er a Ngcheangel, e mo sebecham el oureor el obengterir a uchul mo er ngii a subdivision er sei. Aika el klalo el mlo er a national government, el ua airport a part er ngii a Ngebudel, a dirrek el oureor el mo project er a national government, e diak di le bo er a ikel uase ng mo er aika el state. Mo bii el mo er a rebek el chad er a Belau el mo er ngii a llemeltir el mo ousbech er ngii. Le ng klalo er a national government. Mesulang. Kmal mesulang. Chairman, ng mla rullak a trustee el mo mengedecheduch. El me ng uaisei, aki kmal understand el ng klokliu. Engdi a kuk concern er a belumam, a government er kemam, a ikel impact er ngii. Kom melai er tia el cheral a lease, ng ngar er ngii a kora ta sesei el percent er ngii el kuk me mechub er a belumam me aki olab el solve aike kid el impact er aika el tir a kuk okiak er kemiu. Aki dirrek el kmal mle experience aika el betok el mdu el uase ng ngar er a mla er a retention. Engdi kumdasu e ng uldesuel sei kid e trustee. Le impact er ngii kom kuk, kom e ngak kora mo mla sei, kom kuk lease out, kom meduch el lease out, engdi ng ua ikel tekingel a governor er kemam, kom melai er tia el ungil er ngii, kemam a melai er tia el dechil er a bitang el sei kid a aki meliik a dechil, mesulang. Oi. Soal e delegate, e ng di ngar er a medal a board el chad er a PPLA, el ultuil er sel dirk bla mpass er ngii el llach el ikel olengil a chutem el ngar er a ikel state a mo er a ikel state, me aki chedecheduch er ngii er a ublau er a PPLA, bo lsebechel el uasei, aike otobed, ng di oleng a eko er a ikel state el base er tirka el mo er ngii. Diak, kmal ungil uldasu. Kmal ungil comment. Ka le kuk lebo speaker e ng ngar er ngii a chutem er a SRO. A le lebo Ngiwal. Ungil tutau e chairman me tirka el member er a board me a executive director. A kot e ng di soak el mereng a suliu el ng a domes aika ta er a meklou el state a omo dirrek el mo oungerachel el omes, me ng kmal meringel a ureriu. Ak chemat er kemiu el kuk kmal meklou a rengmiu, me tia el politics, ng kmal ungil me ka ungil decision el mo er aika el state. A bai sel debo er a rolel a transfer er a land er a kuk chutem me aike el mo olab el mo er a state, me a kuk mekerang er a state. E ak kora mo recall er a ngar er a mo blechoel ngar er ngii every quarter ngar er ngii a kora workshop er aika el state. Le ng a kumdasu a llach a diak el mekngit. Kid el ngar er a chelsel aika el ureor a diak doltirakl er tia el llach. Me a llach a diak el mekngit, kid el chad el ngar er a ureor a mekngit. Me ng ko sei kid el mla er ngii er a ngar er a mo ng blechoel every quarter el conduct er a kora workshop er aika el tirka el bo el Public Land Authority aika el state a mei me kom. Le sel domes e ng ua le ngar er ngii a process e ng di diak a medengelii a process me a requirement. Olekong ngera el tekoi me tekong, e uaisei el lulekoi er ngii a chairman er kemiu el uasei, aika kid me aika kid a ikel rule el mei, aika el chutem a sebechel el mo ouid el mong. E a kumdasu e le kom el kora ngar er ngii a kora workshop me bo lodengei, e alta ng mo telkib el mereched a doruul a ureor. Le ng aika el bek el state a di ngar er ngii a Public Land Authority. Ng di sel change a governor, e ng kuk change a tirka el chedal a board. E kemiu a medengei a bebil er a chedal a board a ngar er ngii a kmal diak lodengei ngerang. Me ng a uchul me ng ngedek a speaker el uasei ng chesar a kmal ungil merael. Me a Ngiwal me ng dirrek el kmal ungil merael, ng di ak kmal olengit er a rebedem el bo el conduct a training, ng dirrek el kora mo chad er a Ngiwal me bo el kuk lesti tirke el bikam e. Ng dirrek el kora bebil el kmal mo off e ak kora medakt el ua ikel lolekoi a chairman el uasei ng te mo lease aika el meklou el klalo el mo er a re foreigners e kemam a mei me aki omrot a bubu. E kom kora mlo touch er a ownership, e ngak a speaker a kora mo er a renguk el ng aika el llach el lolekoi a after a uchei er a constitution. E a constitution a kmal bleketakl el uasei a state a mengeded er a sel 12 miles el meliuekl er ngii. Me ng locha dirrek el uldesuel a llach el ng aika el longedecheduch a okiu e. E a constitution a mla mandate er a 12 miles a ikel ngar er a mo lmuut er a bertakl me a kele melidiul a mo er a state. Me sei kid a locha domes er ngii el ng a lolekoi er tia el process e chelechang e kede locha di mo er a process e ng mo iuid el ng locha di mekesai el beluu a dirk ngar er ngii a chutem. Ak dirrek el kmal mereng a suliu el ng a Ngiwal a ta er a ikel mla mekedoked a rokui me ng ngar er a chimomam e ng di tirke me tirke me aki ousbech a kora training. Me ng ak kmal chemat er a ungil er a ureriu, e a kumdasu a llach a diak el mekngit. Me kom meklou a rengmiu a llach a ungil. Di tirka el ngar er a chelsel a metitur, e ng mo mondai er tir el mer kemam sel lemei aki kuk kora ngmasech a high blood er kemam me aki mo kiulir, e di aki mo dek tia el uikid er a llach e de kiulir e dosaod er ngii. A uchul me ak mo ungil el bo er ngii a training er tir every quarter, me sel lmuut el mo cheldecheduch el kora di chad. E a kumdasu e aika el bek el beluu a di ngar er ngii a master plan er ngii. E ng di diak loua Oreor el kmal set a Ngiwal me ng ngar er ngii a rechedal a planning commission er ngii. Ng di ua ika kid el dolekoi, ng diak el sal ungil medengei el kmo tiang mekera. Ngera ngerechelam er tia el ureor a ki oltaut er ngii me ng. Aike kid el ua el goal me a objective a blechoel telkib el mo auanai. Sei kid el ua el kora process er kemiu bo mrellii el kora ngar er ngii a application, ngera ngklel. E mduk me ngera me ngera me bo el kora medengei me sel bo ki mo olengeseu er tir e ki mo dek me te kuk mlo er a ngerang e mo auanai me ng sebeched el olengeseu er tir. E tia el process a diak el mekngit, ng clear el process. Me ng, e ak dirrek el di mo dochel, ak dirrek el kora mo chad er a Ngeruobel er a Irrai, e tia el water treatment plant a ta er a ulechar. Se ta er a ulechar, se ak ngasi a ipia ki milechar tirke el onesem, me sei a ta er a klalo er a government er chelechang. Sulang e. Saul e delegate a Rurang e mera el uaisei. Di kulengit el diak el sal kmal mo touch a ikel kid el ua Ngeruberob er a ngerang, e ng dirrek el di ngar under er a issue er a mo er a legal, legal game, ng diak lungil bo ltuu er a chelsel. A bai dirrek el oltil a lsekum kom saod er sel lolutel a chutem. E kemiu tia el dirrek el kmal somiu el protect aika el State Land Authority. E bai bom protect, kid a omtechei er a rechad, bai bom rellii a llach el protect er sel interest er a claimant, el nguu a burden el approve el nguu el msa State Land Authority, a lsekum kede mo mesaod er sel issue er a mo er a rightful owner. Ng diak, ng bai ungil a point el bo lulsaod er ngii a delegate er a Ngiwal, ng mera el ngar. Kid a kausisbech. Me sel kuk el mo choit a bebil el bo el kora ngar er a milekoi el kelak el teloi er a tia el seked me a ngar er a ngklel el merael, e ng mera el mo er ngii a ikeikid el kora ngar er ngii a urrebetakl er a llach, ng di a moktek er kid a ungil. Sei kid a kumdasu me ng kam nguu a ulaol e chairman e. Kmal di telkib e speaker, kau me a chair. El mo er a delegate er a Ngiwal. Ng ngar er ngii a failure er tia el board, e ng di ngka el executive director a kmal msa klou el credit er ngii. Ng ngar er ngii a ongoing el outreach program er a PPLA el mengedecheduch a ikeikid el respective state land authorities el update er tir, orient er tir. El ngar er ngii a propose er a chimo el meeting el mo er ngii el obengterir tirke el rokui el directors er aika el state land authority. El bebil er a uchul e ng important el continue sei kid a ikeikid el bla lemention a delegate er a Ngiwal, delegate er a Rurang. E for information er a ulaol, a land authority er a chelsel Belau a di 13. A three er a beluu a diak a land, a public land er ngii. Ngcheangel. Ngcheangel. Me a ikel state er kid el ngar er a Southwest. So we're only talking about 13 state land authorities. Yeah. Ya, sulang e chairman, e hale dengua ulaol el kumsa omtechei er a beluu, a klou el beluu er Oreor el iseksikt me le bo. Sulang chairman, e kede mera el iseksikt. Kora ousbech a clarification e chairman, ng soak el nguu kid el mo er tia kid el proposal er a Senate. Me a kora kmal mla mo betok a ungil statement el mla medung e chairman, kau me a members, ng di sel lsekum kede omdasu er tia el actual proposal me kede me aika el rights me a klisiich el mesa state. Tia kid a kerik e chairman, ng capability er a state public land. Mo ngar er ngii el kmo se ng sebechel a bek el state el 13 el state, kau te mla kmo ng di 13. Ongeru, a dirrek el kmal klou a ultutelel sel compliance el kirel a Public Land Authority. Aike kid el two a kmo se ng ua ngerang a sei kid el osengir el kirel aika el teblo, chairman, before the continue a questions. Sel kmal ungil e delegate er Oreor, dirrek el sel debo er aika el ua tia el molekoi er ngii er aika el State Land Authority, e ng ngar er ngii a ta er a beluu el klobak er ngii a member er a board me a governor. Me ng mei a belngel el uase mo lmuut aika el chutem el mei er a state. E a governor a kuk kmal luchesii a belngel el mei el uase ng diak a usbechel er kemam me lak lemei. E a kuk klobak a mei, a babilngel el uase, le mei a ki mla metik er a investor. Sei kid a dirrek el kmal ki mo mes, aika ngar er ngii a record el ngar er a babilngir el mei er a obis. Me ng diak el soad el mo kmo ngak, le ki kmo uase, a uchul e ng sei kid a telkib el kora sebekreng er a board el ua ikel dilu speaker. Bo el ta ongit el mei, e a ungil usbechellel, me le bo lebeot, el uaisei el bla lekedmeklii a beluu er a Ngerchelong er a uchelel. Kom sulang. Ng diak, ng kmal clear a molekoi er ngii, ng di a question er ngak a mo er sel entity, a board er a state public land el consist er ngii a klobak, me a lechub e te elected members, me a lechub e te chad er a beluu el appointed, regardless er sei kid el molekoi er ngii el statement a uasei, sel board itself. Ng sebechel lobby el mo bitang, me a bitang e request, ng kirel cherrengelel a board er ekong. Uaisei kid el lulekoi a chairman el mei resolution er a beginning. Ng kirel cherrengelel sel board. Ng diak el doseng governor, me a diak el doseng klobak, me a diak el dung Public Land Authority. Sel state, sei kid el ekong, sei kid a soad el clarify el kmo se a capability er ngii a ngar er ngii, e sel lsekum a ngar er ngii, e kede mo imuul el mo er sel compliance el mo er kid a llechul a PPLA me a national government. Sei kid a before I'll transfer ngka kid el such thing. Uaisei, a ulak mlo answer er ngii el uaisei kid, a mo bleketakl el uasei, sel lemei el kakerous e ng diak kim ngei, e sel lemei el cherrungel e aki onger a ongtir. Sulang. Molem, molem. Okay, me sei kid el bla clear er ngii, e cherrungel a ongtil a board. Ng ngar er ngii a ongtil a governor, me ng ngar er ngii a ongtil a, ng kede clarify el uasei ng ngar er a entity a ngar er tia kid. Sei kid a soad el. Okay, me a ungil el point. Ng ngar er ngii a dirk kabo. A lsekum ng ua tia el mo er ngii, el di board, el diak el member er ngii a klobak me a re governor, el di cherrengelel a board, el mei, e aki entertain er ngii el kongei er ngii. A di sel di kulekoi er ngii, sel lsekum ng mo tir el kakerous, e sei kid e ng mla mo meringel. Di lsekum ng cherrengelel a board, aki kongei er ngii. Ng di sei kid a kerik me kede clear sei kid el uasei ng diak el ngii di el chad a sebechel olengit el eko er a public land el base er tia kid el llach el proposal. O, Chairman, ngka kid a Chairman kmo ng di ta el Oreor, e sei a dirrek el excuse er kid er a ikel previous el principal. El llechul Oreor a mle Ibedul a mle perpetual board member, e mle chairman. Ng di sel change a llach er Oreor, e ng kuk mle kldmokl el di mo board, el mo diak sei kid el perpetual. They get appointed by the governor, e ng ua consent er a Olbiil er Oreor. Kede example er sel chairman el mo bleketakl, e. Me a question er ngak el mo er sei kid el principal er a state er Oreor a uasei, ng techa meluches el eko, ng governor, ng Olbiil, a lechub e ng PPLA a assume tia kid el llach a mo oureor? Ng board. Ng board le ng a board a ke, aika el board a ke SPLA, a kim diak loureor. Ng diak el kemam me a governor, me a diak el kemam me a klobak. A di reason sel bla kmention er ngii, a uasei, sel aika kid el beluu, el board er ngii, a membership er ngii a ngar er ngii a governor, me a klobak, me tirka kid el bla el olilt er tir el mo member, sei kid a uchul mo meringel er kemam a otobed aika el mong. Ng diak, ng mla clear e chairman el mo uasei mada ng board. Regardless a membership el kuk ngar er ngii el mei, me ng board sei kid a dosaod er ngii. Okay, le kede mo er sel ongeru el part er a question. A compliances er ngii. Ng ua ngerang a compliances er a ikel bek el state el kirel tiang? Ngelekel e delegate, aika el bek el beluu a kmal ungil, ng di ngar er ngii a ta er a state el kuk ngar er ngii a mondai er ngii, me ng dirrek el involve a tekoi er a llach me ng kulengit me lak desal mo er ngii. A dang. Ng di most er a state a. Oi, ak di mo sesei a compliance a kmal di apply el mo er a rokui el land authority. Ng di osisiu. E sebechek el kmo bebil. Aike el kmal board a expect er aike el respective state land authority el comply a involve aika kid. A kot a lsekum a land authority decide el mo entertain er a ngii di el lease el for residential me a commercial. E ng kirel aike el rokui, kirel a history er sei kid el meeting er a board el provide el mei er a PPLA. Attendance, me a minutes, me a voting evidence el uasei te majority tir a kilengei me a lechub e ng dimlak el kengei. Me a ngar er a chimo. Uaisei, you know, aike kid a ngerechelel tia el board el mes, e uasei ochoi, a issue a mle legal, tultirak te mle, oi, tirka el llach e dispose er ngii. You know, tia el board a kmal di make sure e tirke el ngar sei a oltirakl er sei kid el requirement er a compliance. Ke chairman, me a ungil soad el rongesii sei kid el uasei aike el state a, me a responsibility a ngar er ngii el take sei kid el responsibility. Sei kid a kora mle uchul sel question er ngak a uasei, you set the rules, e a state a follow sei kid el state er a PPLA. Kede kmal understand er sei. Sei kid a next question er ngak, Speaker, if I may continue. A kumes er tia el authority el mla create aike el residential me a commercial lease a cheral. Are all the boards in compliance to that? A kumes er tia el legal, a fee schedule er kemiu, kom mla set a cheral a lease er a commercial me a secondary me a primary. Are all the boards in compliance el obengkel sei kid? Delegate, ng aki oureor el obengkel aika el states el mo uniform, a lechub e ng based on appraisal er aika el chutem me aika el location. So we're working with them now till a fee schedule el bla el approve er ngii a PPLA, el based on a study el ki meruul er ngii el obengkel a consultant. Me ng omes er ngii, ng ngar er ngii sel ikel Oreor, me ng ngar er ngii sel proposal, me el taem el ki mo oureor el obengkel aika el state, aki oureor el obengterir el kirel aika kid el fee schedule. Ng mo uniform a rokui el states. Ng diak, me a ungil a Chairman, me ng me kuk continue el mo er sei kid el fee schedule el uasei. Ng tilaut er oingerang a sunset date er tiang e mla mo oureor er aika kid el compliance er a rokui el fee schedule. Tela me a eru el rak. Me a eru el rak tia el fee schedule el approve er ngii a tirka el board. Le kumes er a state Oreor e ng kmal ngar er eou el diak el meet er sei kid el standard er a national government. Ng dirkak el, aki dirk oureor el obengterir a state er Oreor me aika el bek el state el kirel a uniform. Question er ngak a sei kid e. Sum aika el rokui el public land, Chairman, a mo lmuut el mo er a state el okiu tia kid el proposal. Mo er ngii a chad el obals er a in between er aika kid, ng diak? Based er tia kid el fee schedule. A public land ng ngar er ngii a retroactive aika el collection er a rent, a lechub e ng diak? Ng kora dirkak ki me kora tia kid e le tia dirk uchelel a ureor, a public land a kmal mle meketeket el medechel el dimlak a kora aika kid el set schedules er ngii me ng dirk ulemuchel a ureor er tiang. Ka mluut el, ak medengelii a kerel el mo ker, ka mluut el mo specific el uasei. I hope, ng tiang a understand er ngak a se ng ngar er ngii a already ng set el mera er chelechang. A kerel a delegate Oreor a di clarify er ngii a se ng kmo me ng effective tia kid el finalize, el bla finalize el mo er ngii. Ng ngar er ngii a ikel, ng ngar er ngii a kora relationship er ngii el mo er a ikel already exist, ng sebechir el mo upgrade er ngii or something e retroact. Oi, hale clarify a question er ngak el Chairman el kmo uasei, ka di soak sel compliance basis er aika kid el principles. A fee schedule, me a orretel a obis, me a announcement, aika kid, aika el announcement el public board, aike el sel melekoi er ngii el kmo uasei a lease ng tilobed el mo er tang, a board ng mle meet, kilengei el rokui me ng ngar er ngii a traces, a paper trail er ngii el sebeched el omes. Sei kid el compliance a soak el ng di tia el fee a one er a section me kede kuk mo medengelii. Ng di kid tia el mla mesa er a chelecha el sils, a last el meeting e tia el chairman a dimlak bo el tobed. Me a kuk er ngii el uchul me kede kuk mesaod er tia el fee. Ng di sei kid el compliance in the event e tia mo llach. E kede mla clarify aike kid el rokui el compliance basis er a state public land el mo er a national public land. Ka me ke answer er ngii, Chairman Otkide. A lsekum a tia el tekoi a mo llach, me aika el chutem a mengai ikel ngar er a chelsel Ngeremlengui, for example, a mo er a Land Authority er a Ngeremlengui. Uaisei? Me ng di mo er tia el chutem el mo er a Ngeremlengui. E a compliance, a issue er a compliance a still in effect. Te di kirel oltirakl er ngii. Ng aika eru el kakerous el tekoi. Te oltirakl, they must be in compliance. Yeah. Including er a fee schedule me a rokui. I see. Okay. Ia, tia el fee schedule a mla mo 2 years. Me therefore, el taem a kumes a ki SPLA blals. A kuk di kumes er tia kid. Ia, le tia di ta ki SPLA a ngar er ngii, Speaker. Me a domes er tiang a ki SPLA blals el base er aika el arrears. Le ngak a mle part er sel 50 cents el mlo er eou, e mla er ngii a ikel, ng di dimlak tia kid. Me a lsekum ke nguu a commercial lease el me 50 cents, me a residential me a ikel base er a ikel appraisal, appraisal a diak el ki SPLA, actually zoning a mirror appraisal. El base er a ikel residential me a commercial a ki SPLA. To respect aika kid e set er ngika kid el principle er a secondary me a tertiary me a primary road. Me a lsekum ke mesaod er ngka el fee schedule e ak bekikl sel lsekum ke meruul tia kid, e Speaker, a ta er a klebesei a chad a mle uase kemiu a blals me a mla er aikang, e tia el fee schedule a kirel stand alone el llach el uase ng uaisei kid a principle er ngii. Kmal answer se delegate, tia el fee schedule a diak llach. Te mle adapt er ngii a rechad er a board er a PPLA, el ki bo obang el merael aika el state, me a tirka el chairman a mo meet er a next week. E aki nguu el mesterir el uase tia kid a bla el approve er ngii a PPLA, me kired el omes el uase ngera mo dousbech er ngii el rokui. Le aika el bek el state a di kakerous, ngar er ngii a 25 cents, me a ngar er ngii a $2, me a ngar er ngii a 1.25, ng di eou er a public land er sel taem, kuk change a governor, change a public land, te change a fees er tir. That's why te mle approve er tiang, e diak llach already. Aki oba el merael el, aki ngiluu sel ikel a Koror State el loia, me a rechad a omes er ngii el uase tia kid a Koror State. And then we put the study in there, el uase tia kid a based on a study, el kirel el ureor er kid er a Babeldaob. Me ng di aki mo ousbech er ngii er chelecha el merael aika el state me a chairman a rokui el state PLAs a me oumeeting el obengkemam er a next week for that and me a lease agreements. Ng di ngar er ngii a kerim? O, ng diak, me tia diak el, ng diak el, ng diak, is it a regulation? Regulation or policy or, ak medengei me ng diak el llach. A llach a mandate er kemiu el remuul aika kid el regulations or policies. That's my question, el uase me tiang kom mla mekengei er ngii, ng mekerang e diak loureor, me a lechub e ng oureor. Yeah, basically, tiang ngerang kuk. O, ik uaisei. Sel, tia kid el ikel a fees, sel bo lemengakl er ngii, me a ungil understanding er aika el rokui el land authority er aika el state. Uaisei. E ng mo ngerechelel tia el board el mo go through er a Administrative Procedures Act, e nguu tia el nguu el loia. Sei a ki bo moruul er ngii. Oi, tia kid a process. Uaisei. Ka hel lluut el mo Delegate Ngatpang. Chairman, kom ousubes e, aika kid el, Chairman Soka, aika kid el discussion, aika kot el trigger a ungil uldasu. Me lmuut el olekes e melecha a delongeled me ng mo ungil. Chairman, ng soak el meketeklii sel tekoi er a request. A beluu a sel request a chutem er a PPLA. E a kumes er a llach e ng cover er ngii el ngar sel item 210, sel specifically item J, subsection J. E ng mesaod er a tekoi el formal request. Me a kumes er ngii, orrenges a cheldechedecham el kmo el uase me sel ngar er ngii a ureor e ngar er ngii a plan el expect er ngii a PPLA, e dirrek el resolution. El a, me sel bo el formal request, e sel request ng meruul er ngii a kabelment er se el beluu through er a olbiil er tir, a dang through er a PLA er tir. Sel tekoi er a formal request, sel longetmokl el bo el submit er ngii el eko. Ngera kora expectation er a PPLA? Ng kora pieces of documents, delegate, el complete er tia el one package. So, sel resolution, se a ua loulel a tia el rokui el longit. Evidence er a se a beluu, a klobak, me a community, me a rechad er a beluu, a mo medengelii tiang. Uaisei. E Chairman, me ng sebeched el kmo el uase ng state government a meruul er se kid el request el mo er a PPLA, me sel state government, e a state government a sel formal el meruul a resolution a olbiil. Ng sebeched el kmo se kid a teletael. Tia kid, tia kid. Uaisei. Me a SPLA a diak el sebechel mo part er a discussion er a chelsel a beluu er a ikel tekoi er a chutem, me di sel formal request a meruul el okiu a olbiil, e? Uaisei. A di tir mei. Sulang. Uaisei. Okay, ka mluut el nguu a mic, kumsa, Director. Ng ungil, me a kuk mo er a next question, Chairman me a board. A kumes a ikel comments er kemiu el mei er a committee, e ng kmal ungil, kmal blechob. Me a kuk ko sim, kuk terengit me lmuut el kora smodii sel uasei, sel klisiich el ngar er a authority el olterau exchange, sell a provisions, se lsekum tia el chutem me tia el llach a mo oureor e mo lmuut el mo er a state, e mo nguu se kid el klisichiu, e kom dirrek el mle raise el uasei, ng dirrek el lodengelengel el mo er aika el state public land, ng dirrek el mo nguu se kid el klisichir. kumes er ngii a statement er kemiu. Earlier, Chair, ak milekoi aike kid el important el responsibility er a Palau Public Land Authority. E bebil er ngii aike kid el mention. Lease me a sale me a ngerang. A lsekum tia el chutem a mengubet er a chimal a PPLA el mo er sel State Land Authority. Uaisei. E ak under assumption el uase sel klisiich el ngar tiang a di obengkel sel mong. Me ng sebechir el lease, sebechir el sale. Le ng mengubet tia el llach a ngubet aike kid er a klisichel tia el PPLA. E diak el dul uase ng mo er tir, ng di olebed a chimal a PPLA, e ng di diak el bleketakl er tia el uase te assume, te mo assume aike kid el important el function, e ng diak. Mla mo clear, e. Chairman, a lak iwi bai bo el bleketakl el Chair, uase, this bill takes away the ability to lease, sell, exchange land from PPLA. Klisichel tia kid el proposal er chelechang. Following through, in the same bill, it states that states will have the same authority as PPLA. So basically, the states will have, also will be removed from power of sale, lease or exchange. Sei kid a statement. Ak omdasu e ng tia, e? Kal el bo sel. Delegate, om nguu er a current law, aika el state a ngmai a klisichel er a PPLA. Te create er a State Public Land Authority, aike el rokui el klisiich rights and aike a PPLA a olab el omsang. A lsekum ke mekodir a PPLA, e ke mla mekodir a klisichel a PPLA, e ke mla mekoad aike el klisichel a state. Land Authority, Land Authority, sel transfer. Sel transfer a chutem el mong, sel power and transfer, a lechub e ng dirrek el mad sel power and di transfer a chutem. That's the question basically kid a oker er ngii, Speaker. Komeng sel statement er a bill a kmal uasei transfer aike el chutem el mo er a state. Uaisei. Ng di me sel lsekum ke transfer a chutem, me ke transfer a power, a lechub e ng diak. Le ng sel statement e kmal uasei, mengubet sel klisichel a PPLA el mo diak a chutem el olab, me ng mo er a state, e ng di ng dirrek el mengubet sel klisichel a state. Sei kid a ngar er a statement er kemiu er tia el. Ko se ng mengubet a klisichel a National Land Authority, e bo iuid el mo er a State Land Authority. Ng diak. Diak. A statement el kilibii a uasei, sel authority er a PPLA el olterau, lease, a lechub e ng exchange a chutem a mengubet. Sel kuk statement er kemiu el kirel tia kid el llach. E dirrek el, in the same line, e ko uasei ng dirrek el mengubet er a klisichel a state. No, no, no. Sei a statement er kemiu me ng soak el clear er ngii el uasei, a lechub e ng sel klisichel a PPLA, e mengubet a nguu a chutem el nguu el return er ngii me a public land, sel klisiich a mo iuid el mo public land er a state. Ng uasei. Komeng, komeng. Tia a mla check mark er ngii. Ng uasei, this bill takes away the ability to lease, te nguu er kemam. Sell, exchange land from PPLA. Se ng diak el sei kid a important. E, menguiu el lmuut el mo er eou. Okay, ng uasei, in the same bill, it states that states will have the same authority as PPLA. Se kuliuid er ngii, e dirrek el di ua ki mnguu tia el ulkung a mo ulkor er ngii. Ng uaisei, e ke mluut el mo er a next line. E ng uasei, so basically, the state will also be removed of power to sell, lease, or exchange. So basically, the states will also be removed of power to sell. E sel omomes er tia el, Speaker, sel omomes er tia kid el bill, tia el bill a domes er ngii, sel findings er ngii a bleketakl el di mo el uasei, mengubet er a chimo me a lease me a oterullel. Me ng el mo er a State Land Authority. Ngak a mengedecheduch e bai uasei, kele kora ngar er ngii a conflict kung er tia el oidel tia el tekoi me a language er tiang. Yeah. Clarification er ngii el se statement er kemiu, Chairman. Ng diak me. Oi, tia sel bill er a Senate, ka le mluut el, ka mluut el nguu a ulaol el nguu msa sel. I hope e ng kora sebechek el clarify er sei, aika tekingel a lawyer er kemam. El chelecha el taem e a PPLA a mlo kdubech el ngar er ngii aike kid el klisichel el convey, aike kid el klisichel el olab a PPLA a lengai el msa State Public Land Authority. A State Public Land Authority a diak lolak a klisichel er a legislature er tir me a ngii di ngar. A llach a uasei aike el rokui el klisichel, interest me aikang a lengai a PPLA a ngmai el msang. Me a lsekum kom mekodir sei kid el klisichel el ki mo obang, e ng beluu a se kom mla mekodir a state, aike el klisichel a state el mo lease, e mo convey, e mo transfer a chutem. Me ng kirir el lmuut el mo omes er tia el llach el uaseng. Oi, sei kid a mle soad el clear sei kid el statement el uaseng. Ng ua sel diak a PPLA, ng di ng mo iuid a chutem el mong, ng di dirrek el mesuld er sel klisichel a state. Sei kid a soad el statement. Sebechel el mo iuid el mong, ng di mo medechel. Sei kid a mle soad el clear er ngii el uasei. Mesuld er a PPLA, mesuld er a state. Aike el klisichel el olab a state a ngar er a PPLA el mong. Aike el rights, authorities, and powers and responsibilities and obligations may be granted to the states by Public Land Authority. Okay, let me get it straight. Kid a mengedecheduch er a one el process. Aika kid el duties el mo lmuut er a leasing me a oterulel a chutem el lolab a Public Land Authority, lolab el oleuid el mo er a state, aikei a diak el apply el mo diak el klisichel er a state. A kumdasu e tia belkul a kmo uaisei. Le tia sel omerellel el uaisei, e sel obong e ng dirkak a chimal a, mla mo diak a chimal a Public Land Authority el dictate er aika kid el ua lease rent rate, me a ngera ngklel apply. Ng mla mo sebechel a state el kuk di ngii el meruul a ngerchelel without er a tia kid el attachment el mei er a PPLA. Se ng diak el belkul a uaisei. Question, tia kid el statement a kuk sel omengiuek er ngii a uaisei. El a tia whole package el state, sel mulengedereder er ngii er a kot. A state a rullii a plan er ngii, e submit er ngii el mei er a PPLA, el kirel a chutem el own er ngii a PPLA el ng dirk klalo er a kabelment. El a sel agree. E sel om agree, e ng kemiu a ngar er ngii a set el process er kemiu el uaseng mekerang a om lease aika el chutem me a ngera. Sei kid el power er kemiu. Sel omnguu sei kid el kemiu el msa state. Ng diak lemeloched sei kid el process me a power er a PPLA. Sel, ng diak el sei kid a uchul. Me a utebekek er ngii a se tia el bai melekoi er sei kid el uase sel lebong, e ng mo diak a osisiu el power el mo er a Public Land Authority er a state. Ng di mo tir el dictate er a kuk el ngar er ngii a process er tir me a procedure er tir e te mo follow er ngii el diak el attach el mo er a Public Land Authority. Ng diak el uaisei a belkul sei. Ka lebo delegate er a Ngatpang e ng ngar er ngii a kuk. Ng diak, Chair, a kurrenges a cheldecheduch. Chairman Sokau. A bill er a Senate a kmal specifically melekoi er a section, a ulebeng subsection, er a 210 me a 215. A di ta el ikakid a bo lolod. E sel bo dobo er a section 215, e kede mesaod er sel ability to buy, sell, trade. Aikakid. Outside of that, e ng intact a bill. A llach a PNC a intact. Me ng dirrek el kired el mo omes el uasei, sei kid el proposal er a Senate el that they do. Ia, me a comment er a chad er a llach er kemiu, a chad er a llach er kemiu a kmo el uasei, sel rellii el uaisei, e ng mengubet a klisichel a state, le ng mla mo diak el exist. Engdi kid a di melekoi er a section 210, sel klisichel a PPLA, me a section 215, aike el mo klisichel el mo er a SPLA. Me a kumdasu e ng sei kid a de clarify er ngii le, aikang a kede mesaod a title 35 and things specific items er a chelsel. 210 me a 215. Ng uaisei. E sei kid a mo touch aike el comment er a beluu er Oreor er a tekoi er a compliance. Ng dirrek el in our experience, a Ngatpang me dirrek el mla ta el bo el feel er a compliance me a lechub e non-compliance. E mera el sel bo el non-compliance, e ng kid a ortutii a llach, e ng kirel mesmechokl a state PLA. So that's given. Di ngak e chair, a soak el mo er sel tia el Title 35 e Chairman Suakau, a mesa klisichel a PPLA me ng meruul a ikel loruul. Ng okiu a 210 me a 215 e ng meruul, ng oureor el obengkel a each state. Ngera uldesuel a PPLA a lsekum a state a soal mo innovative e create er a body el mo manage a public land er tir el diak el necessarily ng oltirakl er a 215. Ng okiu a state law e te meruul, for example, te create er a public land trust office. Ua ngera uldesuel el kirel sei? Ng diak kengei er ngii. Personally, ng diak kengei er ngii. Le ng ngar er ngii a chimo er a bulis el ngar er a state, me tia chimo er a bulis el mo mengkar er a chimo er a bulis. Diak kengei er ngii. A kumdasu e at the national level e ak di subedemiu. A omoruul er a llach e ng uniform el ng diak el sebeched el mengil. Me ng ngar er ngii a ikel point, ng ngar er ngii a ikel bebil er a part er a llach er a state in the case of Public Land Authority me a creation er ngii me a ngerang el kakerous. O, ng ngar er ngii a klekakerous er ngii. Me ng sei a ta er a debatable er chelecha el uasei ng mekera doruul er ngii el mo diak a ikakid el urebetakl. Ng di soak a remind er kid el uasei ng diak el sebechem el go beyond er a constitution er a state me a ikel llechul ngar er ngii, ng kired el osiik er a remedy el mo balance a rokui me sei kid a chairman a ulemes er a kot el statement er ngak a kmo se tia diak el beot el ureor el dongedmokl er ngii. Le ng di soak el ochotii a urungelel a committee el mei er kemiu. Kid a di mesaod er tia el Senate bill, tia el 10-173. Tiang a di kekerei el portion er tia el llechul a Public Land Authority er a beluu er a Belau. Me a uchul me a kulengit er kemiu el uasei me, a lsekum kede mo meruul er tiang, a lsekum a committee decide el mo entertain er tia ikid el di specific el kekerei el part er tia el llach er a PPLA, el sebeched el rullii el kuk di accommodate el mo er tia ikid el part. Engdi de open el mo revisit er tia el rokui el llechul a Public Land Authority tia el Title 35. Oi, er a next, e dolemolem er a urered el bo er ngii a techelled e de correct er ngii el once and for all el help er a both el chad er a beluu me a PPLA. Sei kid a kora direction er a committee. A kumdasu e a lekok kuk recess e ng di ngka kid a delegate er a Ngerchelong el ngar er ngii a kuk mla trigger er a issue er a Ngerchelong me ka me denguu a last el nguu el msang me le kora mention er ngii e le bo delegate er a Ngeaur e de dosaod er a break er ngii. Mesaul er a techall e Chairman Ongidobel. Soak tia kid a kerik el kede mlo, a kuleker er a kerik me kom mle answer er ngii el kmal mo ungil. E kede mera el mei er a mlengel a kora mo rongesii a telkib el tekoi me di soak el kora korir me kom clarify er ngii. Le tia mo osongel er a TV me a rechad a mo rongesii. Kede mle meketeket el kora me lechub e kede mengedecheduch el uasei a lsekum a state a mo er ngii a plan er ngii, e ng mo rullii a plan me aike el rokui er ngii el kirel sel usbechel a chutem er a national government. E merekong e okiu a public, e mei er a national. Me chelecha tia el kerik a kmal di simple. Me a lsekum a delegate er a Ngerchelong a diak a chetemel, me ng kuk soak el mo mekedechor er a blil, e ng kuk sebechek el rullii a plan er ngak el kirel a blik. E bek through er kemiu, do I have to go through er a land authority er a Ngerchelong a lechub ak kmal di melemalt el mei er kemiu el kuk uasei ng diak a chetemek me a kulengit er a telkib er tia kid el chutem er a chebechab el mo er ngii a blik? Sulang er a techall. Diak, kmal clear. El a practice el kim moruul er ngii e delegate, a oureor el obengkel a state government el dirrek. Me a ua case er kau a lsekum ng soam el lease er a telkib er a chutem er a Ngerchelong el dirk ngar er a chimal a national government. Sei, e ke mei er tia el obis, me te rullii a, ke mo through er a process er a application er kau. Di sel application er kau a diak bo lemerek a lsekum ng diak ki nguu a consent er a governor er a Ngerchelong. Sei. Kede melasem el keep er sei kid el. Me a ungil question. Ka bong e delegate er a Ngeaur. Tutau chairman me a members. Me a mle interesting e ua confusing sel discussion er kid el sel, e uase om transfer a authority el mo er a state PLA e ng mesuub a ikel klisichel a state el lease and so forth. A uchei se kede milsaod er a, se, ko milsaod er a, se, el sel once el transfer a chutem el mo er a state PLA. E ng ngar er ngii aike el requirement el kirel el mo comply. Ng ngar er ngii a plan me a, of course, a purpose. E ng ngar er ngii el compliance el kirir el oltirakl. E sel once el transfer a chutem el mo er a state, el bla lebo er a state authority, e kemiu kom continue el make sure el uase aike el requirements a kemiu a continue el check, a lak mo er a state, a state a check er tir. Ak onger er ngii el ua tirka el ngar tiang, e. Sel bo el ngeru el tekoi a soak el mengetakl er tiang. Sel bo el issue er a compliance, uaisei, ng kirir sel State Land Authority el live within aike kid el compliance requirements. Sei. El a sel uase kemam a ki continue el, se kid a interesting. Omko ng, kede kongei er tia el llach me mo llach, e ng personal, tia di kak discussion a metitir tirka. Ng ungil de allow er a time, uaisei. Me le sebechel tia el body, tia el board er a PPLA, el oureor el obengterir. Give us a time, me ng mla sel a ta el rak, ng eru el rak. Me a lsekum ng mla mo sebechir, e aki omtechei er a kabelment me kemiu a se oi, me chelechang e kong. E kede ngmai a chimad er ngii. Okay. Sulang. Ng di el a, me ak suggest el uase kede mo rullii a llach el national law el mo address er tiang. A sebechemiu el okiu a Title 6, e kudmeklii tiang. Me ng, a uldesuem a se ng mo require a national law el mo address er tiang, a diak di okiu a Title 6, e. Oi. Ngii, a kumdasu e ng sebechel di oureor el teblong. A lsekum ng, aki mo meruul er ngii, aki mo meruul er ngii el mo through se kid el process er a Administrative Procedure Act. Me a kuk lebo el bo lebetok a kmo ng diak tia timam e ng dikea bo el tekoi. Di dul, kede kora omes er a. Okay, a kulker sel question, Chairman, ak me try el tie in sei kid el mo sei kid el discussion er kid er a transfer a chutem el mong e mo diak el sebechel a state government, mo diak el sebechel a PPLA el lease or sell, e. Sel uase a lsekum ng uaisei kid a state a dikea el sebechel el lease or sell. E ng ua kmeed el osisiu el process. Me kede kora oureng e kede oumera el uasei a once e bla el transfer el mo er a state, e kede olengit el uasei bo lengubet completely, mengubet a chimal me a chedadellel a national government. E di bo el state a decide er ngii. Sei kid a kora ta er a uldasu el dirrek el ngar er ngii a Olbiil er a Kelulau el uasei once el bla el cut off a national government, e at least a monitor e ng di ungil. Ng di lak el bo er ngii se klisichel a national government el lmuut el mo encroach er a state el bla mla mo iuid a ngerachel el mo er ngii. Di ua a tekoi er a ownership, me a lechub e ng kora chederedel. Mla nguu el mesa a chad e ng ua continue el di. Ia, cancel. Sei kid. A cancel. Ak di olengit er a kuk di, ak olengit er a taem el mo sebechel el lmuut el consult el obengkel a lawyer er a PPLA. Kirel sei kid el lolekoi er ngii a delegate er a Ngeaur. Le ng kora telkib el diak el bo understand er ngii sel the way it is now, sel llechukl el ngar tiang. Ka bo sel. Le kora di clarify er sei, el chelecha el taem e ng ngar er ngii a rules and regulations el ki mo ousbech er ngii er aika el states el rokui. Sei kid er chelechang a lousbech er ngii for compliance purposes. Me ng kim quit claim aika, sel quit claim, sel kim quit claim aika el chutem el mong, aki quit claim a rokui, ng diak ki bo mongedereder er aike el states. Ng di they have to comply el uasei ng mekera de lease, ng mekera de ngerachel a lease, ng mekera, there's a rules and regulations er chelecha el taem el ngar er ngii el ki mo oureor el obengterir tir el states el kuk update er ngii. Ak answer a question er kau. A lsekum ng kuk diak a compliance, e ng ngar er ngii a kuk process el ki bo mteru er ngii el mo er sei kid el next step. Oi. Ng ngar er ngii a copy er a rules and regulations affecting the states el ki bla provide er ngii el eko er a committee me. Ng uaisei, ng diak, kmal mesaul e sel line tiang a Kora, in a way, a kumes er ngii el kora a bebil er kemam a panic, ng di ng kired el mo medengei. Kid a melai a information el mong e merekong mo dengchokl e formulate er tia el bill el mo base er aika kid el information el dengar er tirka el okiak er kid er a hearing er kid e me kulengit e ng a temel a lunch me de 5 minutes el break e de kora ousnak e ko de continue. A di lungil er kemiu, a chairman a lak el ngar er ngii a di 5 minutes. Tia el techall el lmuut el kmal oureng a sulir a rebek el chad el mlo klou a rengrir me kede kora mlo er a telkib el break e. Me kmal mo, e chairman, kid a di mo conclude tia el urered er chelechang. Ng di kede kora ua er sel tekoi er a siukang el kora ngar er ngii a omeririu me ak di nguu a last el techall el mesterir tirka el member er a committee er a House, me a lengar er ngii a kora last el sorir el mo medengelii el pose a questions er tir e de saod e bo de close er tia el hearing er ngii. Ak nguu a ulaol me ng msa Delegate Rengecheiangel. Lmuut el ungil odoseng e chairman, e tia el hearing er kid a ua el bridge kid a kmal betok el tekoi el domdasu e sebeched el improve er tia el uldasu el mo llach. Ng di tia kid a kuk kmal di kuker er ngii el kirel a kuk one er a ikel domdasu el sebechel tia el do improve er tia el llach. El base a ikel dirrek el bla mdung. Ng ua ngera el uldesuem el ulekum ngera el tekoi me kede kuk bai rullii tia el llach er chelechang el mo di mo omekngerachel er tia el PPLA. Me ng mo di ngii el kudmeklii a teletael el bo lousbech er ngii e return aika el public lands el mo er a ikel state. El le ng kemiu a expert e medengei a ikel concerns me a ikel metacherbesul el ulekum ngera el tia el llach me ng di kiu el mo oureor er a klukuk. Me ke, e a do sel domtab a ikel ngar er ngii el klisichir er chelechang me ng ua el sebechir el dispose aika el properties, e sebechir el transfer, e sell, me ng bai kemiu a ngar er ngii a klisichir er chelechang. Me ng di lak de mandate er kemiu el mo meruul er ngii, ng diak le ng ulechid el ureor, e klou a opposition er a kuk bita me a bitang. Ng ua ng sei kid a kiei el uasei ng ua ngera uldesuiu el ulekum kede meskemiu ng kuk eru el rak, ng edei el rak, ng eua el rak el bai di kemiu. Lsekum a ngar er ngii a bebil er a klisiich el mo ousbech e ng sebeched el meskemiu. E bo meskemiu sei kid el timetable el mo oureor er ngii, ngar er ngii a kora transition. E di le kemiu el recommend el uasei ngera ikel authorities el kuk somiu el retain. A kumes e ng dirrek el klou a concern er a rebetok el delegates el kirel a kloklil el dousbech er a rebulis. Sei kumebetok er ngii el uldasu me ng di a reality a ouchais el uasei kede ousbech. Me ng sei kid a kora ker el uasei ng di ta er a uldasu el di soak el oker er ngii el kuk uldesuiu. Uaisei. Kmei el eru el part a question er kau e delegate. Me sel kot el part er ngii a ak lmuut el di repeat a ikel bla kuk mdung. A Palau Public Land Authority a diak lorreked a chutem me lak el bo er a state. Ng kmal sebechir el, aika el chutem a kmal sebechir el mo oid el mo er tir me te ousbech. Engdi te kirir el rullii sei kid el plan. Ongeru el part el lolekoi er ngii tia el bill el kudengelii a diak el silent aikei, e di kmo comes December 31st, e aika el chutem a kirel mla mo iuid. E le sel doltirakl er tia kid el llach, e ng mo betok a ikel ki mo lebedebek el ua ikel bla discuss el uasei ng kirir tirka el chad er a state el kudmokl a ikel plan er tir, e merekong e kede implement, e ki olengeseu el monitor, e make sure they stay on track. E ak mle mention er ngii er a earlier el omko ng ngar er ngii a given kora grace period el lobang, debesterir er a eungel a llach. Me ng mo meduch a rengrir el uasei kemam a lak kim kutmeklii tia er a chelsel a ta el rak, for example, e ng lmuut tia el mo er a klou el amt. Kede locha ikei kid. E tir a mera el mo er ngii a blak a rengrir, blak a reng er tir el implement er sel plan el kirel er ngii a board er a PPLA, te evaluate er ngii, monitor er ngii. E comes that time el mla kirir el nguu sel full el, e te nguu a limit er sei kid el requirement. Se a di uldasu e ki mo oureng er ngii el tekoi. E sei a dirrek el osisiu el taem e delegate e ng mo sebeched el sel fiduciary responsibility el vested er tirka el blechob er tir el obengkek a ua doidir kuk el mo er tirke el State Land Authority trustees. Me te mo take up er ngii me lemolem aika kid el usbechelel aika el chutem el buai. So, yes, ng sebechel, omko ng ua ikakid el bla mention. Mo er ngii a given period of time, e a PPLA a continue el oureor el obengterir, instead a di mset er a calendar el uasei me le me 31st e de ngai aika el mesterir. Sei kid a di uldesuek, tirka el trustees a soal milechedekong. Sei mle answer er kau. Okay. Sulang e, kale kuk kuidii a olekiul el mo er a speaker. Chairman, kede medengei el bek el chad el uasei a State Public Lands a operate el ngar er ngii a sengkio me a ta kau meeting e maintain a journal er tir a aika el bek el beluu. A state ng provide aike el journal sel eko er kemiu, kemiu ko monitor el uasei are they following the rules and regulations me a llach a rolel a transaction a business er tir me a lechub e ng di tir el check er tir. Me a ungil kere, ngka kid a director el ngar tiang. Aika kid a bebil er a ureor er tia el obis el require er tir me te comply er tia el rules and regulations. So sel each time el mlo meeting, le kede expect er tir el ngar er ngii a regular monthly meeting er tir, quarterly, whatever bo decide er ngii. E ng kirir report a outcome er sel meeting er tir el mei er a obis er a PPLA. A quorum ng mla er ngii, ka dodengei. Ng mla er ngii a blal sengkio er a tekoi, bla, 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 bla. Aike kid el rokui el record el kirel sei a mer tiang. This is the reason why. A lsekum ng ngar er ngii a lomes a board er a PPLA el telkib el kora urrebetakl. Ng ngar er ngii a legal counsel el oureor el obengterir tia el board er a PPLA me tir el dirrek. Me ng sebechir el diak lebo losiik er a chimo er a lawyer. E kede sumechokl a ikel babilngir me a urerir el mo oltirakl er a rules and regs. A obengkel sei, te ngar er ngii a mla diak loltirakl er tia kid. Ngar er ngii a bebil er a state el diak loltirakl er tia el rules and regs. Me ng te locha mo rongesii tia el tekoi, ng diak dolekoi er a ngkel a state. Aki di mla otuklterir me te mo er a court. E ng diak loltirakl aika kid el llechul tia el board, stated under its rules and regulations. Yes, aki monitor er tir. Expect aika kid el records me a information each time el meeting. Sulang Speaker, e ng kabong, tia last call er a rebek el chad. Kale, ka lebo delegate er a Ngatpang. Sulang Chairman. Chairman, soak a kulengit el uase kede ulemuchel er a cheldecheduch el ouchais el kmo el uase a teletael el beluu a sebechel el ousbech er ngii e melai a chetemel a kirel justified. Justified el okiu a plan e supported by a resolution. Ak melekoi el uaisei le ng soak el olsiich er ngii e olengit me bo lsebeched el osichii er a rules and regulation. Le rules and regulation a kumes e ng back in 1996, sel item 9, a ngar er ngii a A el mo er a F, a ikel process el dokiu e convey a land. El ultuil er a 210 item J. A kulengit me a lsebechel e de bo er seikid e de beketakl. Le ng ua kmal generalized. E sel de becherem el generalized e ng ngar er ngii a bebil er a beluu el diak el sal sure, me a lechub e ng locha kora dirk umbrella a uldesuir. Me ng diak el meringel er tir a justify el eko er kemiu el uase exactly what it is el tir omdasu er ngii. Te dirk omdasu er a klou el siasing, ng di dirkak el beketeklii in detail, e. Me ak kora melasem el olengit el kmo a lsebechel e de bo domes er seikid el section, section 9 er a rules and regs, e de CCE el meketeklii el kmo se seikid el process, a lsekum tia kid a mo one el sebechel el supersede a ikel bebil, le ng more detail, e dotungii el smisichii. Oi. E a kora omes er sel klisichiu e Chairman, tia ongeru el comment, sel ngar er a eminent domain. E a kumes er ngii e ng ngar er ngii a ikel reserved powers, subsection 211. E kmal bleketakl el ngar er ngii a klisiich el omechar through eminent domain, Ng consultation, cheldecheduch el obengkel a beluu. E ng ngar er ngii a one el item C, el kmo uase kemiu a mo propose a legislation el sebeched el ousbech er ngii e kudmeklii a tekoi er a adjudication, el a tekoi er a ultutakl. Engdi body el losaod er ngii a dirk Palau Land Commission. Belkul a kmo tia el a outdated. E dirrek el di kemesaod er a beluu er a Merikel, me sel a dirk ngar er sel secretarial order. Me ak raise a tia er tiang le ng a kumdasu e ng okiu a kemiu el merut er a ureor e medengelii el uase ngera ikel challenges er kid me a ua el kora effective measures. E ngirang a kerkul e ng sebechir el make a recommendations me a lechub e kom update. E a update er ngii el pull through er a APE el mei, e kemam a by law, ng diak el sebecham el kmo er kemiu el kmo ng diak. Le ki meskemiu a llach, a klisiich el okiu a Title 35, me ng diak el sebecham el me rullii e kuk melibas. Me aki locha di mo kongei e ng okiu a expertise er a body. Me ng a kudersii sei kid e Speaker e a kumdasu e ng locha di ta er a ungil kora mo iaksok er kid as we move forward. Kede meketeklii el sel bo kmerek e kmo er a Ngatpang, ak mo kmo er tir el uase ng justify on tmiu. Oi. Sulang e Chairman. Sulang. Sulang a delegate er a Ngatpang. Aike kora di comment e kora, oi, kora ba, in a way, ng kora chemat el uase ng ngar er ngii a ureriu el molatk el meruul, ng di ng kora, kom kora uaia loldermer er kemiu a kmu er a ua techang, me ng kora diak msal kmal mo open el expose a mera el sebechiu el remuul. E a kumdasu e Chairman e ng dikea, for now, e ng dikea a somam el oker el information le chelbengeled a sel Senate bill el kmal di strictly ng di mesaod a return er a public land er a ikel under a PPLA el mo er a state PLA. Ng di ua ikel ongtik er a uchelel. Me de rellii tia el ua el kora uchelel a urered el kirel a ika kid el issues, el diak el di tia kid el transfer. Ng ngar er ngii el other issues el dirrek el chelbengelel a board er a PPLA me a PPLA. E kemam tia el uaisei er a tutau e kme kulekoi el uase, ng ko el ta el bo dmu el uase ng ngar er ngii a ngalsengesiu. Ng ngar er ngii a ngalsengesiu er a ureor. Me a lsekum a rechad er Belau el rirellii tia el constitution me a High Commissioner el liletkii el uase me doluut aika el chetemir a rechad el mo er Belau a ua ika el dosaod er a bek el sils el mo klou a ultutelel el tekoi. E ng kired el mo dmak e mo blak a rengud el remuul, e aki mo oldubech er kemiu el uase kede mekerang e rullii tia kid el issue once and for all. O, e a kumdasu a Speaker a di mo kongei aika kid el kuk kora uldesuel a committee el oungerachel er tiang, e ongtil a committee a melemolem el uase bo dedak e de kedmeklii tia el mo er sel kot el bkul er bab el sebeched. A dang. E a uchei er a bo de close er tia el hearing er kid e ng kmal di soak el oureng a sulel a executive director el ngar er a under a order er kau e ng kmal mlo ungil el onger a ikel, e provide a ikel information el ongtemam el ngar er sel area er kemam er a June 3rd. Me aikei a uchul me ng di ikei a kede mlo omit a ikei kid el discussion er a ikei kid el specific issues. Kom mla meskemam a record el ikel somam. Me aki mo lmuut el mo review, e kom lmuut el di meskemam a techall me a lengar er ngii a kora di clarification e executive director. E kim di mo mekedong el mei me di clarify, e ki mo ruul er tia el Senate bill el mo er sel kot el bkul er bab el sebecham el uaseng sebeched el rullii el mo oltirakl er a sel kuk kora uldesuel a Senate el meruul er ngii, or e ng ngar er ngii a bebil er a kora attached el tekoi el telkib el bo dengellomel e osiik er a ungil solution el kirel. Ak di mo nguu tia el techall e nguu a Michael nguu msa speaker me ng mo kuk, ng diak a kot ak nguu el meskau as a chairperson me ke mo kmu ikel ulebongel el tekingem. O, e a next speaker e kuk bo mo mesumel on behalf er a tia el committee me a House of Delegates. Kmal mesaul e chairman. Ak di kmal mo ungil a renguk, personally, kmal mo ungil a renguk er a meeting er kid. E me a melatk el uasei ulekum tia kid el kelekeltel tia el cheldecheduch, me ng mle kelekeltel sel chedemam el obengterir tirke el sechelid er a Senate. Kuk kmal di oureng a rebek el chad el ngar tiang, oureng el sulang. Ak medengei el uasei a outcome er a ureriu er tia el bill a ulterekokl el mo ngmai aika kid, kobeng, mo ngmai aika kid el rokui el mo ungil er a Land Authority me a state me a rechad er a beluu. Ak assure er kemiu el uasei tia el board a support er a oidel a chutem el mo er a ikel state. Bo lsebechel el mereched el develop. Sel lulekoi er ngii a Delegate Otobed, we will revisit er sel llach. E di mention, I understand kid el rullii. E possible el ki bo attempt el rullii el mo part er a regulation el okiu tia kid el Administrative Procedures Act. Ak ulemuchel el ouchais el uaseng opening statement er kemam a blechoel kuros er tirkang. E le ngka kid el ngar tia el kadikmek a ngka a vice chairperson er tia el board, Jerry Nabayama. Me ng ngerechelel er chelecha el mo chosmerii tia el meeting, el ikel bo ledung aika closing statement er ngak me tia el board. O, ng diak mada kmal ungil chodechosong e, mesulang er tia el chairman e. Aki speaker er kemam a kmal di mo dektak er kemam el rokui e mereng a suliu er tia el hearing. Kede ulemuchel er tia el hearing e kora mle bleketakl a rokui el tekoi me kede kora ngar sel open discussion. Me aki kmal understand a, aki kmal appreciate a ikel kuk klaodengei er kemiu el kirel a ikel babilngam el ki mo oldurokl er ngii. Aki oumerang el uasei aikei a dirrek el uleak uchei el mei el me uchul e ng kora mlo beot a chedecheduch el mesaod el kirel tia el llach. Me ng aki oureng er a lmuut el future meeting, a bo lsebechel e dirrek el olemolem el ngar er ngii, e dolemolem el melisiich aikei kid el kora ua el kora urebetakl er a delongeled me aika el state land authority me kemiu el omtechei aika el state. E a ulebongel aki melemolem el di ouchais el uasei, aki melemolem el support a ikel uldasu el uasei a ikel ongtil a state sel lemei, a PPLA a mo dengchokl e omes. E a lsekum ng in line ngii me a ikel lulekoi speaker el uasei ng ungil bo le governor me a beluu el rokui me kid a dmak el oureor, e ng mekedmokl el mo uaisei. A dako kmal mesulang el rokui er tia el techall. Mesulang e chairman me a bek el members er a board er a PPLA. Kede ngar tiang el because of the sel Senate bill, el kede mle meet er a 10 o'clock e a domes er a taem e chairman e me a kmeed el ta el klok. E ngka el chairman a mo dongii el bek el chad, ngka a chad er a omenged e chelecha el taem e kede kora di mle ngar a hot dog e chairman me a next a lsekum ng mo er ngii a meeting e alta ng mo sebechel kuk mo ngka di mla meklou el ngikel sel lebo er a eim. Ak mereng a suliu el mei e kede kau meeting, e sel kmal overall concern er a House of Delegate a uasei a ureor a di uaisei, ng ngar er ngii a mondai er ngii, kede kaiskuls el mo er a bitang, e kuk mo er a bitang. Di sel bo de inclusive, me a lechub e sel doldak er a state government, dodekiar a Public Land Authority, me a Olbiil er a state, me a governor, e ng diak el kirel ngar er ngii a mondai. Sei kid e ng ngar er ngii a bebil er a beluu el rullii sei, me a kuk bebil er a beluu el ngar er a uanai, di te meduch el olengoich er ngii me ng merael. Diak a mondai. Me ng ngar er ngii a kmal ousbech er a PPLA el kora, se de oseng a mbai, e kede help er a beluu. Ngak e chairman a House of Delegates a kmal concern er a uaseng mo er ng diak a displacement. E sebeched el okiu a ungil cheldecheduch, e kede ta a bek el reng e solve er a solution. Osiik er a solution sel mo solve er a bek el chad. E kid a medengei el bek el chad el uasei a displacement a mo continue. A lsekum ng continue, el politicians a mesaod er ngii el ngar er a level er a politics, sel lak bo doldak a reng e dechedecheduch, e ng mo result a ikakid. Dirrek el kmal ungil e ng tia kid el displacement a uchul e ng mla me otengelii a 15 el million, me ng di mengchat a bab el daob me a eou el daob. Me ng ungil er a beluu. Oi, kede mla, sel kuk bo er ngii a kmal mo betok el problem, e ngii a kuk metengel a solution el kirel. Me ak mereng a suliu el mei, e lmuut el request er kemiu me se kom meruul a ureriu, alta ng lmuut el ngar er ngii a million dollar el mei el kirel a displacement. E kid a blame er a bek el chad, blame er a Olbiil er a Kelulau, me a PPLA, me a state government. Ng di sel bo lungil a beluu, e kede dirrek el mo credit el bek el chad. Ak mereng a suliu a chad er a PPLA, kemam a kom kmal ungil el oureor. E, of course, e ng ngar er ngii a bebil a rechad el di melekoi a kudmiu, le te short sighted e di omes er ngii el uasei ng kemiu a diak moluut aikang. E actually, chairman, a oluut a chutem a ngar er sel constitution er a beluu er a Belau, uasei ng kired el oluut. Diak a control er ngii a kot, e ng mo er a land court, e mo er a, e ngii a OB el mo er a public land, me a mo er a rechad me a kebliil me a. Sei kid a, sel bo de mix aikang e ng mo, te ngmasech a rengrir er kemiu, le te omes er kemiu, uasei kemiu a land court. Kom mla dirrek el land court e meruul aikang. Ak di mereng a suliu er a klou el reng, e sebechiu el melemolem el oureor, e diak mresign, aki ousbech er kemiu, me a beluu a ousbech er kemiu, e de dmak el oureor. Kom mesulang. Kmal lutemengall a ikel tekingel a speaker e chairman me kede mo ungil el omtab e tia hearing er kid a di mei er tiang e, me kom kmal mesulang.